Melahirkan, Allah ampunkan dosa. Yang ketiga, lakée meu'ah meunyoe ureueng inong sempat meninggal ketika melahirkan. Ureueng inong meninggai ketika melahirkan, nyan meninggai nyan syahid akhirat, Allah jaga bak azab kubur. Ureueng inong nyang meninggai ketika melahirkan, nyan ureueng inong nyang syahid akhirat, Allah bri azab kubur. Na hawa neupré azab kubur mak? Jangankan pré azab kubur, pré listrik pih buleuen teungku galak kan? Teulom pré azab kubur. Deungoe lôn peugah. Salasatun ya'simuhumullah min adzabil qabr. Lhée droe ureueng mak, lhée droe ureueng teungku meutuwah, watée meuninggai singoh, Allah jaga bak azab kubur. Lhée droe ureueng peugah lé Rasulullah. Moga-moga beurôh tanyoe singoh ketika tamaté. Nyang peurtama neujaga lé Allah bak azab kubur, al-mutawaffa yaumal jum'at au lailatal jum'at. Ureueng nyang meuninggai malam Jumat atawa uroe Jumat nyang peumeutuah. Nyang meuninggai malam Jumat, uroe Jumat hana na azab lé Allah Taala lam kubur. Andaikan na azab geutuléh lam kitab, sa'atan wahidah, cuma sesaat. Seuteulah nyan putôh azab, hana neupeugisa lé azab nyan hingga an uroe kiamat. Bahagia, mulia that ureueng-ureueng nyang meuninggai malam Jumat, uroe Jumat. Teungku, kamoe ragu nyoe. Peue jeuet keu ragu nyoe? Bak kamoe hinoe di gampông Balée, Teungku, kon pernah keujadian sidroe ureueng meuninggai malam Jumat. Cuma, Teungku, beuliau nyan masa udeb seumayang hana, ipuasa tan, ijak beuet han, boh sawét gob jih bandum tukang cok. Ubena barang bak keudè sit jih tukang putôh poh 3 malam. Nyang paleng luwa lom bena rumoh inong janda na jih malam minggu. Maté malam Jumat, nyan model ék pré azab kubur. Seucara lahé matan hadis Rasulullah, malam Jumat, uroe Jumat meuninggai, Allah jaga bak azab kubur. Keu masalah lam kubur, bainahu wa bainallah, hak jih ngon Allah, tugas geutanyoe berbaik sangkalah untuknya. Tanyoe peugah lam udeb. Nyoe tanyoe nyoe bandum na até, dan bak até tanyoe kadang kala iduek saboh sifeuet, zannus su', brok sangka keu ureueng. Bahkan Rasulullah neupeugah, setiap manusia itu punya sifat brok sangkanya. Sehingga dalam hadis Nabi neupeugah, "Tsalatsun la yakhlu minhunna ahadun." Lhée boh sifeuet setiap manusia pasti ada, hana sunyi, bandum manusia na lhée boh sifeuet nyan. Ada kala na man lhée, ada kala salah saboh daripada lhée. Toh sifeuet nyang na bak geutanyoe neupeugah lé Rasulullah. Nyang peurtama, zannus su', brok sangka keu gob. Geutanyoe até cukôp tajam baca. Takalon ureueng lewat bak jalan, ôk kuto, bajée kuto, lu beukah. Lam até ikheun nyoe sang ureueng pungo barô trok gampông Balée. Padahai ureueng woe bak brôh ka keureuja. Watée takalon ureueng kuto bagaih that tatan tacap nyan ureueng pungo kon. Asai ta ureueng laén, langsong na peue peugah lé até teuh. Ngon lagée malam nyoe neuduek ramé neueu teuh lôn nyoe macam lé até teuh. Zannus su', brok sangka keu gob, nyan salah saboh sifeuet nyang na bak tanyoe peugah lé Rasulullah. Maka sifeuet nyan geupeugah lé. Nyang keudua, setiap manusia juga na peugah lé Rasulullah adalah sifeuet hasud, sifeuet iri dengki, hana seunang kalon leubeh gob. Nyang keulhée juga bak manusia neupeugah lé Rasulullah na sifeuet tiyarah. Peue makna tiyarah? Cemas berlebihan ataupun merasa sial. Contoh, neujak u keudè Meulaboh, trok bak cot rab broh nyan ikoh uleuen, rab ikoh uleuen dari wie uleuen. Neucukéh bak suami, "Ayah, tawoe yak." "Pakon tawoe?" "Bék tajak ayah, ikoh uleuen nyoe musibah, teungku trok Meulaboh." Ketika ikoh uleuen tanyoe menganggap akan terjadi musibah, nyoe geuboh nan tiyarah. Ramé manusia nyang lagée nyoe, teutapi mak, nyan sifeuet nyan geuboh han geubri pakék. Meunyoe watée ikoh uleuen tanyoe meurasa sial, meurasa ngon sabab ikoh uleuen musibah, lagée-lagée tauhid geutanyoe hana peuneutôh. Tanyoe lam udeb nyoe beriman kepada Allah beuna sempurna, meutauhid beuna peuneutôh. Allah punya sifat wahdaniyah, esa pada zat, esa pada sifat, esa pada af'al. Artinya peue? Hana zat nyang laén lam donya nyoe lam alam nyoe yang mampu menciptakan pekerjaan hanya satu-satunya, itulah Allah Taala. Bak watée dikoh peuleueh han musibah, meunyoe Allah hana neupeujeuet musibah. Meunyoe Allah neupeujeuet musibah, adak hana ikoh peuleueh, teutap musibah. Óh lheueh nyan na keujadian lom. Barokon seuring teubiet-teubiet jak duek-duek bak keudè. Seulama ureuëng chik di rumoh ka sakét dan kleueng i likot rumoh di ateueh cot kuburan nyan, niklik lé kleueng. Akoh hana teubiet-teubiet lé. Tanyong deungon hana duek-duek lé keu bak keudè. Hanjeuet, asai ka keuneuk teubiet ka iklik kleueng. Mampu dalam iklik kleueng, mai iklik kleueng takot meuninggai mak. Udah kleueng nyan balik bangon. Teubiet aju keudè, ka iklik-iklik keudè. Mak tanyoe han meuninggai nyoe dalam trok ajan. Nyan tiarah, cemas berlebihan ataupun merasa sial. Óh lheueh nyan na ureuëng lom watée mupok miau. Thup mupok miau, dah. Thup bajée barô balot miau. Jak tanom, lheueh na seumayang jeunazah ho. Lheueh tanom beudôh woe rumoh bloe sira, meuseudeukah sira. Peue meusti sira jih zakat? Meuhai di pusaka. Nyan nyang aneh lom trok tingkat lheueh mupok miau cok hana peubloe. Jak deungon dapat, pakon bèk mupok miau. Nyoe aneh. Nyang brat aneh lom, watée mupok miau dong, watée mupok ureuëng dong. Gawat. Pakon dong miau mupok, pakon dong mupok ureuëng meunoe pat. Ho mulia ureuëng miau. Mulia ureuëng. Pakon mupok miau dong mupok ureuëng neuplueng. Meunoe Teungku, mupok miau kudang takot musibah ku. Mupok ureuëng pakon neuplueng takot musibah aju ipoh ku. Mak meutuwah, Teungku meutuwah, nyan sifeuet tiarah nyan, nyan hana payah peulara. Mupok miau jak aju, bèk aju that. Pakon, gohlom teuntèe musibah, meunyoe hana neupeujeuet musibah oleh Allah. Tapi uroe nyoe na, asai ka mupok miau meuseudeukah sira, watèe hana mupok miau mantong na meuseudeukah. Nampak tapeuleueh miau, ka trok banyak na meuseudeukah. Ka taeu honda nyan, cru tapeuleueh miau na meuseudeukah. Mak meutuwah, Teungku meutuwah, nyan adalah hoak nyang berkelanjutan. Nyan hoak atawa mitos kon nyan, nyan sifeuet nyan taboh. Lhèe boh sifeuet hana sunyi bak manusia, salah satunya zannu su, brok sangka keu gob. Ureuëng meuninggai malam Jumat, uroe Jumat adalah ureuëng nyang jroh, Allah bri pri azeub kubu, tanyoe berbaik sangkalah untuknya. Nyang keudua, dijaga lé Allah Taala bak azeub kubu muadzin, tukang adzan. Adzan di masjid, suboh, leuhô, asa, maghrib, isya. Nyan muadzin nyan hebat. Lam kubu hana azeub lé Allah. Keumudian dipeugah lé Rasulullah, 10 droe ureuëng watèe maté singoh han brok manyèt lam kubu, salah satunya manyèt muadzin, tukang adzan. Maka ho aduen lôn nyang muda-muda, nyang gèt-gèt suara, usahakan adzan buet geutanyoe aneuk muda. Meunan cit droeneuh teungku-teungku bileue nyang dilantik sebagai bilal masjid, pertahankan sifat bilal itu untuk tetap menjadi muazin. Pakon? Muazin hebat lam kubu hana azeub, muazin hebat lam kubu han akan brok manyèt, Teungku meutuwah. Tho mantong adzan seulama 7 thon. Pakat ureuëng seumayang jamaah, kataballahu lahu bara'atan minan nar. Allah tuléh glah bak nuraka uroe kiamat. Tho mantong adzan seulama 12 thon, pakat ureuëng seumayang jamaah, wajabat lahul jannah, uroe kiamat wajéb tamong syeuruga. Hebat muazin, hebat. Lam kubu han brok manyèt, lam kubu han azeub oleh Allah. Maka adoe-adoe lôn nyang ubit-ubit beuna. Keunan ikot lomba kan? Lomba kan? Ha, nyan nyang ubit-ubit nyan adoe meutuwah, pertahankan suara gata nyang lagak, pertahankan. Sigoe-goe lakèe lah beujeuet keu muazin. Óh lheueh nyan jih, ukeue festival bèk cuma aneuk saleh. Keudepannya usahakan festival orang tua saleh. Karena meunyoe aneuk miet ka biasa. Dipersilahkan nomor undian 05 atas nama Muhammad Syakir. Biasa. Biasa nyan aneuk miet. Selanjutnya, penampilan hafalan Iktikad 50 atas nama Syifa Nabila. Biasa. Hawa ka deungoe nyang luar biasa. Selanjutnya, hafalan Iktikad 50 atas nama Kak Ti. Nyan ukeue beuna ada nyan. Tabalek, ngon aneuk saleh, ukeue tabalek orang tua, orang tua saleh. Ya, supaya peue? Nak na muadzin meutamah di masjid. Bék cuma ureuëng-ureuëng phon azan, kadang-kadang di teungku bileue hék geuazan, gaji bah hana ijok. Ka hana ijok gaji teungku hana meudaleh, pertahankan jadi muadzin, hebat muadzin lam kubu, han brok manyét lam kubu, hana adeueb oleh Allah Taala. Berbicara tentang azan, nyoe meunyoe ka na azan-azan di masjid teungku, bék cuma meurunoe lafaz, bék cuma meurunoe irama. Memang lôn akui, tanyoe Aceh Barat nyoe suara le lagak. Kamoe di Dam Lahdeh mak meutuwah, keutika meubeuet, nyan nyang lagak-lagak su itulah ureuëng Aceh Barat. Malah lôn ramé ngon lôn. Ureuëng Kawai 16 na reukam di dayah Dam Lahdeh, ureuëng peue nan nyan, Arongan Lam Balek. Memang ureuëng nyoe lagak-lagak that suara. Jeuet keu muadzin di dayah, jeuet keu seksi ubudiyah di dayah, rata-rata ureuëng blah tanyoe. Memang lagak. Tetapi ketika lagak suara dan irama, usahakan ketika azan beuna adab. Di antara adab azan adalah ketika azan harus ada ie uduk beuna ie seumayang. Meukruh azan tanpa uduk. Na keujadian lôn kalon, mungken hana bak tanyoe. Watée trok watée seumayang tamong lam meuseujid azan teuk. Peudeueng mic azan langsong. Lheueh geuazan, barô geuteubiet geujak bak kulah ka tueng seumayang. Rupanya geuazan bunoe hana seumayang. Azan tanpa uduk hukumnya makruh. Tujuan ta-azan nak meurumpok pahala, tetapi yang geutanyoe dapatkan adalah bencinya Allah Taala. Makna makruh benci Allah. Teuma Teungku, meunyoe hana ta-azan tu, tilat watée 5 minét, hana meudaleh. Igeusé watée 5 minét, 10 minét, hana meudaleh nyan. Yang pokoknya, ketika azan, usahakan beuna uduk. Oleh nyan watée azan, sunat culok teulunjuk lam punyueng. Supaya peue? Nak leubeh bulat jiteubiet suara. Nak leubeh rayeuk su teuh. Karena meunyoe hana tadoe punyueng, su keunoe punyueng ladôm teubiet. Maka watée taculok aneuk jaroe lam punyueng, bulat jiteubiet suara. Maka meunyoe peureulée beuraya su watée meudawa tu punyueng. Keunoe teubiet su mandum. Kan? Oleh nyan lom, azan nyoe peureulée tameurunoe, adak tanyoe inong buet mak beujeuet keu lafaz azan. Man Teungku, kamoe inong nyoe kan hana azan bak seumayang? Beutôi. Tanyoe ureuëng inong seumayang kamat mantong, hana payah azan. Ureuëng agam azan dan kamat. Ureuëng agam azan dan kamat kon cuma salat jamaah. Adak sidroe geuh lé ureuëng agam seumayang di rumoh, teutap disunatkan azan, teutap disunatkan kamat. Walaupun hantom tapeubuet, yang kedua-duanya teutap sunat sidroe di rumoh. Azan teutap boleh. Pakon? Karena le that teumpat-teumpat nyang geusunatkan azan. Karena azan kon cuma bak seumayang lé. Walaupun nyang tamuphom uroe nyoe, talatih muadzin-muadzin hanya untuk muadzin salat. Kon. Seb le teumpat-teumpat nyang geusunatkan azan seulaén seumayang. Geutuléh lam kitab I'anah bak bab azan, sebagaimana sunat azan bak seumayang, pula sunat azan ketika kebakaran. Tutong rumoh, tutong keudè, tutong peue nyang tutong, nyan azan. Kecuali tutong broh ben azan, geuteuek droe lé ureuëng teuk broh. Nyan watée tutong rumoh azan. Uroe nyoe kadang watée tutong rumoh, cok HP, telepon pemadam. Pemadam leupah kota, iék keunoe padum. 20 minét ka trok, habéh rumoh. Hana payah tateunak-teunak pemadam keudeh. Tajak ju bak rumoh nyang tutong nyan ta-azan. Kadang Allah bi beureukat babah tanyoe, beureukat azan. Gohlom béh ta-azan rumoh tutong geupeuleueh apui lé Allah Taala. Nyan meunyoe na ureuëng azan bak rumoh tutong, gohlom béh geuazan leuet apui, beuyakin lheueh na azan pasti na ureuëng cukéh. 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 Meubahaya cit, meubahaya cit. Bangunan keudeh ureuëng nyan. Tatelepon ka trok, alhamdulillah, hana trok, hana peue. Nyang pokoknya bisa tapeuleueh apui ngon ta-azan. Oleh nyan lom geusunatkan azan keutika na ureuëng brok akai. Na ureuëng meulhö, na ureuëng meugui. Gara-gara lakoe selingkuh, hana payah peugah, na azan mantong. Insya Allah, hana meulhö lé. Bak kamoe di Bireuen, mak, bak kamoe di Bireuen. Ilikot Kapolres na dayah saboh. Abia kamoe hei. Saboh uroe neuwoe Abia. Na ureuëng bak kidée deungon meulhö. Neupeudong moto, neutreun, neuhayeuek lidah, na azan. Awak meulhô nyan saboh-saboh ijak. Bak ureueng brôk akai, geuyue azan. Óh lheueh nyan geuyue azan lom keutika na ureueng isan droe. Inoe peue kheun? Teumamong. Na ureueng kheun phok-phok. Barang gapeue jeuet. Nyan keutika ureueng isan droe azan. Óh lheueh nyan geuyue azan lom keutika lahé bayi. Nyan azan bak punyueng bayi nyan jeuet geuazan lé ureueng agam pula jeuet ureueng inong. Lahé cucoe neumak teungoh Jumat, meulintèe ka ijak seumayang, jeuem poh 12.30, poh 1, bèk neupreh woe meulintèe, langsong na azan. Teuma lafaz azan nyan lagèe biasa, bèk rayeuk that neumeusu lagèe azan di meuseujid, kok meuninggai sinyak. Biasa peudeungarkan lafaz azan. Óh lheueh nyan nyang muda-muda aduen meutuwah, tanyoe dua uroe teuk tameukeuluwarga, nyan azan meurunoe. Ka hana taazan di masjid, setidaknya bak punyueng aneuk bèk payah geuazan lé yah tuan malèe teuh. Nyang muda-muda meurunoe azan. Kadang aneuk muda na jak beuet kadai seurambi sibuleuen siteungoh. Meurumpok dara barô na jak beuet lhèe buleuen. Nyan biasa meunyoe lakoe ngon peurumoh na beuet panggilan keu ngeri, Abi, Umi. Jadi tadeungoe panggilan Abi, Umi. Hana dayah lhèe boh tingkat sapoh. Quran han leupah. Hom, kok jih Abi, Umi. Beureukat ureueng inong tanyoe hamil, alhamdulillah melahirkan. Ikheun lé peurumoh, Abi, inyak ka lahé. Teuma Abi azan. Abi azan. Ilakoe pura-pura sakét pruet. Sakét pruet, jameun keu ayah dah. Panggilan Abi, Umi azan ayah tuan, malèe abi-abi laén. Nyoe nyang agam-agam, nyang muda-muda meurunoe azan. Keutika lahé bayi geuyue azan. Óh lheueh nyan sunat azan pula keutika na ureueng beungèh. Bak ureueng beungèh geuyue azan. Kareuna beungèh sabab Iblih, beungèh sabab syaitan. Ijih akan iplueng keutika ideungoe azan. Iblih syaitan akan gadôh keutika ideungoe azan. Maka keutika ditanyoe ayah, tiep beungoh ka teubiet tamita raseuki. Biasa poh 10, poh 11 ka teupeue eungkôt. Lé mak ka geupreh di rumoh, preh eungkôt ngon gulèe. Hingga uroe nyan han leupah takeureuja ngon dua. Ujeuen. Woe lah poh 10 tanpa gulèe dan eungkôt. Geukheun lé mak i rumoh, kosong that uroe nyoe. Hai kiban han kosong, ka ta-eu ujeuen kiban takeureuja. Idroe nyan ujeuen bacut han leupah neukeureuja. Neukalon lakoe ka mulah ujeuen, lala ujeuen pucôk sawét leupah geuék. Irong cit lakoe bangai, nyan ka na lakoe bangai, panyang lom keu. Keutika istri beungèh, mak beungèh di rumoh, tanyoe ayah tulông. Ho kujak teungku, ka pèt-pèt hai kudeungoe, neutamong ju dalam. Neudong bak ruang tamu beutimang na azan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Oke, lé mak, peue azan poh 11. Bak ureueng beungèh geuyue azan. Lam rapat, na ureueng beungèh, na ureueng meungamok, ka azan watèe poh 11. Óh lheueh nyan lom geusunatkan azan fi mahmum, bak ureueng susah. Nyoe na susah nyoe, Mak? Na susah nyoe? Hana. Meunyoe na susah, yue azan. Meunyoe na susah, jeuet yue azan. Geutanyoe nyang muda-muda di meutuwah, geutanyoe ngon iduek bak keudè, susah tahu susah. Nyan meunyoe teukeudi na ngon nyang susah, jeuet cara peugadôh susah deungon sabab taazan. Óh lheueh nyan lom adalah na cara-cara laén untuk peugadôh susah na. Cara laén geubaca, "Bismillahirrahmanirrahim. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim." Han cit gadôh susah teungku. Cara laén untuk gadôh susah na, itulah berziarahlah ke kuburan. Meunyoe na susah, jak bak kubu mak meutuwah. Papan lah. Ya. Bila na susah, jeuet jak bak kubu, insya Allah gadôh susah. Ziarah kubur menghilangkan kesusahan. Ziarah kubur mengingatkan tanyoe kepada mati. Na teungku susah padum uroe ka u likot lôn jak bak kubu. Han cit gadôh susah, pajan ijak cok uroe, ijak lôn seumayang Maghrib. Insya Allah, dengan sebab berziarah ke kuburan, tanyoe susah akan gadôh mak meutuwah. Woe bak thèe. Fi mahmum, bak ureueng susah, jeuet untuk taazan, kiranya ngon sabab taazan akan gadôh susah. Woe bak thèe. Muazin ureueng hebat, lam kubu han brôk manyèt, pula lam kubu han akan neuadeueb oleh Allah Nyang teurakhir, hana adeueb lé Allah Taala. Nyang teurakhir, hana adeueb lé Allah Taala lam kubu lah syahidun, ureuëng syahid. Adakala syahid donya akhirat, meuninggai lam prang kafé, adakala syahid akhirat. Toh contoh, itulah nyang peugah bak phon bunoe, tanyoe ureuëng inong mak lakée meu'ah, meuninggai saat melahirkan, syahid akhirat, Allah jaga bak adeueb kubu. Syahid akhirat nyoe le macam. Meuninggai melahirkan, syahid akhirat. Meuninggai musibah bak jalan, syahid akhirat. Meuninggai sabab zalim gob, tawoe trok bak lampôh sawét nyan, iteutôp honda, icok honda ikoh takue itiek lam lueng nyan, syahid akhirat ketika maté sabab zalim gob. Meuninggai sabab ipoh lé pruet. Kiban makna meuninggai ipoh lé pruet? Kon meugiduek ngon pruet raya gob. Peue cit? Sabab peunyakét lam pruet. Meuntah ciret lambông, nyan ngon sabab lambông meuninggai, syahid akhirat, Allah jaga bak adeueb kubu. Oma, teungku, kamoe di gampông Balée nyoe rata-rata lambông. Malam nyoe meucok keusimpulan berarti hana meuubat lé, peue cit lé maté. Lambông na meuubat, han puléh, sabab lambông meuninggai syahid akhirat, Allah jaga bak adeueb kubu. Meuseupet ngon bangunan, meuninggai syahid akhirat, lagée keujadian di Pesantren Sidoarjo. Nyang santri teungoh jamaah lam tingkat lhée rhot meuseupet ngon bangunan meuninggai, syahid akhirat, Allah jaga bak adeueb kubu. Karam lam laôt, teumasok tsunami Banda Aceh, gempa Pidie Jaya meuseupet ngon bangunan, tutong lam rumoh, bandum-bandum nyan syahid akhirat. Allah jaga bak adeueb kubu, pula meuninggai sedang-sedang meununtut ilmu, teungoh lam majelis ileumé, teungoh neudeungoe dakwah, teungoh neudeungoe ceuramah, meuninggai mak meutuwah, nyan meuninggai nyan pula syahid akhirat. Allah jaga bak adeueb kubu. Maka woe bak that, tanyoe ureuëng inong meuninggai ketika melahirkan, syahid akhirat, Allah jaga bak adeueb kubu. Sakét hamil, sakét melahirkan, neusaba mak. Karena tanyoe kon Aminah, aneuk nyang tanyoe pula peulahé kon lah Rasulullah. Sedangkan Aminah ketika hamil neupeulahé Rasulullah, beliau hana hék, hana sakét dan hana lelah. Itulah mukjizat nyang kelima. Dua bukti. Mak peulahé tanyoe. Bahkan na mak nyang sempat peundarahan, ngon peundarahan nyan mak neuwoe bak Allah. Toh aneuk nyang mampu bayeue darah mak hana neubungkôh. Nyang keudua, keutubat. Bila mak leubeh awai bicah keutubat, han mampu geupeulahé tanyoe normal, payah geuplah tuboh deumi aneuk. Na ureuëng inong uroe nyoe nyang meulahérkan peuet boh aneuk ban peuet goe payah plah tuboh. Luar biasa pengorbanan mak, luar biasa pengorbanan istri, luar biasa pengorbanan ureuëng inong terhadap bahagianya saboh rumoh tangga. Tanyoe ureuëng inong rela taplah tuboh deumi aneuk, deumi suami. Tapi lé lakoe, tapi lé aneuk, gohlom teuntée rela iplah tuboh deumi tanyoe mak, deumi geutanyoe peurumoh. Han patéh tanyoe murah. Keu nyang yah neutem si jaroe neubi lom. Tapi tanyoe rela tasipruet deumi lahé aneuk mak meutuwah. Hana aneuk nyang mampu bayeue keutubat mak. Óh lheueh nyan nyang keulhée, dua thon asi tapi bak mak. Lagak tari mak tanyoe. Wab tatarek saripati seulama 2 thon uroe malam, reuloh tuboh mak, picut mak, sakét mak. Wab tapiep asi, hana aneuk nyang mampu bayeue asi mak hingga an kiamat. Nyang keupeuet, ie mata nyang jiteubiet bak mata mak, saát mak peuteun sakét peulahé aneuk. Meuléng-léng ie mata buleut boh miet. Nyan ie mata nyan adoe meutuwah han ék taboh yub. Keumudian nyang keupeuet, nyang keulimong, ie reuôh nyang jiteubiet bak tuboh mak. Saát mak mita raseuki, neutheun uroe, neutheun seuuem, dua lapéh mak sôk bajée, buleut bajée deungon reuôh nyang jiteubiet bak tuboh geuh adoe meutuwah, teungku meutuwah, hana aneuk nyang mampu bayeue akan ie reuôh mak. Maka ho droeneuh nyang hadir malam nyoe, walau ka jeuet keu mak dan ayah, ingat jasa mak, jasa ureuëng syik tanyoe awai luar biasa keu geutanyoe aneuk. Setidaknya ka han mampu tabalah jasa ureuëng nyan, béklah tanyoe jeuet keu aneuëk nyang teumeureuka ngon ureuëng syik. Meunyoe teumeureuka ngon mak, ingat, maté tawoe bak Allah, kreueh lidah, han leupah tabaca kalimat la ilaha illallah. Kisah Alqamah, sahabat nyang udeb di masa Rasulullah, teungku meutuwah, mak meutuwah, saleh dan taat. Tapi naudzubillah, ketika neupintat, ketika neuwoe bak Allah, Alqamah han mampu geubaca la ilaha illallah. Pariksa, pariksa punya pariksa, ternyata ibundanya teumeureuka terhadap, yaitu Alqamah. Alqamah teumeureuka terhadap ibunda, karena Alqamah hantom geudeungoe ureuëng syik, sabe geupeusakét até ureuëng syik, sebab Alqamah terlalu mengedepankan akan istrinya. Kreueh lidah beliau ketika neupintat di para sahabat saat neuwoe menghadap Allah. Dudoe ibunda Alqamah memaafkan kesalahan Alqamah, maka dengan sebab itulah baru Alqamah mampu geubaca la ilaha illallah. Na peureulée udeb seunang? Na peureulée udeb bahagia? Na peureulée beutrok hajat dan cita-cita? Peureulée ngon mak dan ayah peugah. Sehingga jameun na saboh kisah. Sidroe aneuëk muda, nama aneuëk muda nyoe si Amat. Kon si Amat gampông Balée. Buet si Amat hari-hari duek bak binéh krueng keumawé. Tiep uroe, tiep uroe, tiep uroe keumawé saja. Saboh uroe lewat ureuëng cukup ramé bak jalan. Iseutôt lé si Amat, "Abang, ho nyang ramé-ramé that?" "Kamoe meujak u kota." "Peue acara teuma di kota ramé-ramé that, lagak-lagak that bajée nyoe tho?" "Na lomba cerita 7 uroe 7 malam. Meunyoe ék teupeugah cerita 7 uroe 7 malam, hadiah jipeukawen ngon aneuëk raja." Watée ideungoe lé si Amat kawen ngon aneuëk raja, geukawen bak jaroe rhot. Ingat si Amat péng keumawé, jangankan aneuëk raja, aneuëk keuchik han meurumpok. Iboh geukawen, iwoe trok rumoh. Sira woe nyan itanyong, "Hai, meunyoe taikot lomba nyan 7 uroe 7 malam, teukeudi han ék teupeugah cerita 7 uroe 7 malam, hôi ba teuh?" "Menurut informasi koh takue." Si Amat hana ipeurumeuen keu koh takue, aneuëk raja na cara meurumpok kawen. Ureuëng nyan beurangkat u kota, si Amat piôh lah di rumoh. Trok u rumoh peugah bak mak, "Mak, uroe nyoe hana lôn keumawé beuh. Meunyoe peureulée eungkot tabloe mantong, lôn jak u kota jak." "Peue acara neuk di kota?" tanyong lé mak si Amat. "Mak, peugah lé ureuëng nyoe ho nyang ka lewat, na lomba mak di kota, na musabaqah, na festival. Lomba cerita 7 uroe 7 malam mak. Meunyoe ék tacerita 7 uroe 7 malam, hadiah kon trofi di, peucit ipeunikah ngon aneuëk raja. Meunyoe gadoh kukeumawé mak, han nyang kawen teuh. Meuh simanyam 7 juta. Pulang uroe nyoe 10 manyam sapo 70 juta, pat tacok péng? 70 juta péng mak, meunyoe taék u saboh Aceh takontrak han meurumpok." "Nyoe, lomba cerita 7 uroe 7 malam nyoe, nyoe mak, na bahan teuh. Na bahan teuh. Nyang keu rakaat. Bukan neuk peugah nyang 7 uroe 7 malam. Bukan peugah haba hana garot. 7 uroe 7 malam puta cerita sabe. Nyang na izin tok jeuet i. Bukan neuk peugah. Malam nyoe mantong 2 jam tiga buku. Meunan na bahan teuh. Hom doa bak droeneuh, idin droeneuh, insya Allah lôn seulamat. Ka keuh neuk beurangkat. Insya Allah gata seulamat beureukat doa lôn, idin bak lôn, ridha lôn beurangkat. Beudôh si Amat beurangkat. Trok u kota, daftar, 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 punya pendaftaran, si Amat undian paling terakhir. Lagée aneuk tanyoe ikut lomba musabaqah jih. Ipeugét lah panggong saboh untuk ikut lomba cerita, itu panggong algojo, tukang koh takue nyang han ék peugah cerita. Blah noe dewan juri tukang simak cerita. Dikeue panggong tenda, walau han saban ngon tenda tanyoe, peunoh peserta. Beudôh protokol dihôi lah sesuai nomor undian. Na nyang peugah cerita 2 uroe 2 malam, hana mampu peugah lé, glak teugong tuh teuk. Hanjeuet pet-pet. Asai ka hana lanjut, thap tuh teuk. Na peserta 4 uroe 4 malam, hana mampu peugah lé, tuh teuk. Na nyang peugah cerita 6 uroe siteungoh. Siteungoh uroe teuk untuk trok 7 uroe hana mampu peugah, tuh teuk. Si Amat bak iduek-iduek tenda ieu keu panggong. Lati ka jadeh tinggai mak sidroe gampông. Hana kuwoe lé mak ku. 6 uroe siteungoh ka geupeugah putôh cit takue ilong hom. Ubé na peserta bandum putôh takue, tinggailah si Amat sebagai peserta terakhir. Ék lah tukang boh peugah tu cerita nyan. Putra keumbali peugah cerita. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dilée jameun na sidroe ureuëng kaya cukup brat kaya, padé meutong-tong, meugunong-gunong, meugunca-gunca. Lé ureuëng kaya nyan cukup kriet, bahkan geukriet paléh lom. Hana geuboh zakeuet. Padahai padé wajéb zakeuet, meutong-tong, meugunong-gunong padé, hantom geuboh zakeuet. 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 Lé dewan hakim nyang simak cerita, teungoh-teungoh jaga. Ikheun Amat hana laén. Peue ka dua uroe dua malam cok sini balik, cok sini balik, nyang tadeungoe. Neudeungoe kupeugah nyoe. Ka lheueh lôn peugah bak uroe phon cerita lôn, ureuëng kaya padé meutong-tong, na turi tong deungon dewan hakim. Padé meugunong-gunong, na tom lheueh gunong Seulawah bineung. Pajan abéh buet daru, daru padum boh sagai iba sineuk-neuk keu saboh meutokol sagai yahudi. Adam saboh meutokol ba sawét nyan bagah abéh. Nyan sineuk-neuk iba lé daru. Cok sineuk iba lé, cok sineuk iba lé. Ba iba ho. Pokok jih jih lagée dra, cok sineuk iba lé. Cok sineuk iba lé. Makin lambat uroe, makin lambat itu. Aneuk raja ba sagoe banggo. Harapan satu-satunya nikah dok ngon jih. Iba abéh cerita tu lah. Cok sineuk iba lé. Ieu lé até aneuk raja, ikleb di mata. Cok sineuk iba lé. Uroe keupeuet ikheun lé dewan hakim Amat treun. Treun Amat. Pakon nyoe treun lôn nak koh takulông saban lagée ureuëng nyan. Padum uroe peureulée cerita tujoh, 18 uroe teuk na peue kupeugah. Cok sineuk iba lé. Di padé kop jai meutong-tong meugunong-gunong, pajan abéh. Jibuet rang, cok sineuk iba lé. Uroe keulimong dewan hakim memang ka kualahan, hai lé, ka padum goe peusang kupi. Amat treun, nikah ka ngon raja. Hai, mak lé, cok sineuk iba lé. Akhirnya si Amat nikah ngon putri raja, ipuwoe peurumoh aneuk raja keudeh u gampông, ipeugah bak mak, "Mak, neukalon droeneuh. Aneuk neuh seulamat, meulintée neuh aneuk raja, mak. Beureukat doa, ridha dan idin droeneuh. Andaikan hana bijak bunoe tham, sampai inoe hat uroe, kadang bahkan sampai maté, mantong kuduek bak binéh lôn Teungku Mawi, hana kawin Teungku Mawi." Artinya nyang lôn nak peugah putra, dari kisah si Amat dapat tasimpulkan, meunyoe peureulée udeb seunang, meunyoe peureulée udeb bahagia, meunyoe peureulée hajat cita-cita Allah bri, Allah bri trok lam udeb, satu-satunya ridha ureuëng syik, doa ureuëng syik beuna lam kehidupan tanyoe. Salasatu da'watin mustajabatun. Lhée boh doa neupeugah lé Rasulullah, mustajabah, la syakka fihinna, hana ragu teuka hana tu. Nyang phon doa mustajabah, da'watul mazlum, doa ureuëng nyang tanyoe zalim. Nyoe beuhati-hati Teungku. Droeneuh nyang rayeuk-rayeuk pangkat lam gampông, droeneuh nyang raya-raya badan, nyang raya-raya su, nyang kaya-kaya lam gampông, bék sagai zalim-zalim ureuëng gasien. Nyan ureuëng nyang droeneuh zalim adakala neupeuseuk ci lampôh, adakala hal-hal laén, pokoknya droeneuh saling menzalimi. Nyan ureuëng nyang droeneuh zalim, meunyoe geumeudoa bak Allah, nyan doa gobnyan mustajabah. Meunyoe geumeudoa nyang bahaya keu droeneuh, ingat, mustajabah doa nyan, musibah watée nyan. Da'watul mazlum, doa ureuëng nyang teuzalimi, doa itu mustajabah. Nyang keudua, doa mustajabah, da'watul musafir, doa ureuëng lam peurjalanan musafir. Neujak u Banda Aceh na intat linto, neujak u Tapaktuan na intat dara barô. Seulama lam peurjalanan jak dan woe mak meutuwah, tanyoe musafir. Seulama lam keundaraan musafir, watée piôh-piôh seumayang, beuna baca doa sikrek. Walau hana tabeuet jaroe, nyang pokoknya iringkan doa. Pakon? Da'watul musafir, doa ureuëng musafir mustajabah. Na ureuëng kaya lam gampông geubeurangkat haji dan umrah, geupeugét acara syukuran, geuundang tanyoe masyarakat meukhanduri pajoh bu, silahkan jak. Seuteulah meukhanduri pajoh bu, teukeudi trok hana lé khanduri, teutap jak beuhadir. Peugah haba ngon po rumoh, "Nyoe, Pak Wa, beurangkat umrah nyoe, nyoe neuh, mewah. Neumeudoa keu lôn sikrek eunteuk lam peurjalanan, keutika teungoh neuduek peusawat, neumeudoa sikrek keu lôn mewah. Peue kumeudoa nyan? Neumeudoa mewah beuna jodoh. Da'watul musafir, doa ureueng nyang teungoh musafir, mustajabah. Nyoe lôn malam nyoe dari Bireuen mak, keunoe lôn beurangkat, hampir 500 kilometer dari Bireuen keunoe, lôn jak dan lôn jak woe eunteuk, nyoe adalah musafir. Da'watul musafir, doa ureueng musafir mustajabah. Peue na peureulèe meudoa untuk di luwa peugah. Nyan, nyang keulhèe. Da'watul walid alal walad, doa ureueng syik keu aneuk mustajabah. Peugah bak mak, peugah bak ayah, yue meudoa. Orang tua ataupun mak nyan adalah aulia yang tidak bersorban terhadap anaknya. Na gurèe geukheun, sidroe mak tanyoe leubeh hayeue ketimbang 70 droe Abu Ibrahim Uwaila. Artinya apa? Abu Ibrahim almarhum beliau aulia nyang tanyoe turi, hayeue aulia. 70 droe aulia ibarat sidroe mak geutanyoe. Walau mak tanyoe bangai, haba mak keu aneuk, haba nyoe keuramat adoe meutuwah. Maka cuba ngon ureueng syik beugöt, bèk teumeureuka, peue barang kapeue, peugah hai bak mak, yue meudoa bak mak. Doa mak mustajabah. Pengorbanan mak keu aneuk luar biasa, neuru darah keutuban keutika neupeulahé, bahkan ie tapiep bak beliau nyan han ék taboh yuem hingga an kiamat. Sedangkan Rasulullah keutika lahé putéh gleh meucahaya tanpa darah dan keutuban. Itulah mukjizat nyang keunam, nyang terakhir. Ketika lahé Rasulullah, beliau neupeulahé oleh Allah lam keadaan sujud kepada Allah. Di mana bak sujud nyan beliau sebut kalimat ummati, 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 ummati. Neuhôi umat. Sayang Rasulullah umat, sayang. Ban lahé neuhôi umat. Ketika keuneuk wafeuet, beliau tanyakan umat. Ketika bangkit uroe kiamat, neuduek neusampéng kuburan, trok malaikat Jibril, Mikail geuba pakaian syeuruga, Rasulullah deungon neusampôh abée nyang na bak ulée droeneuh nyan, nyang neutanyong bak Jibril pertama, kon aneuk, kon peurumoh, kon meulintée. Tetapi pertanyaan Rasulullah pertama kali, "Ya Jibril, aina ummati?" Pat umat lôn, wahai Jibril? Dit na teungku tingkat sayang Rasulullah keu umat. Ketika malaikat Jibril neujak bak Rasulullah neujak peugah bahwa ada umat Rasulullah uroe kiamat teungoh tamong lam nuraka. Ketika neudeungoe lé Rasulullah peue nyang neupeugah lé Jibril bahwa na umat uroe kiamat tamong nuraka, Rasulullah bak watée nyan seulama 3 uroe, seulama 3 uroe 3 malam hana mangat neupajoh makanan dan hana mangat peurasaan, pula hana mangat, yaitu até. Pakon? Nyan dum teuingat, nyan dum sayang, nyan dum cinta beliau terhadap geutanyoe umat. Maka teungku meutuah, tanyoe nyang hadir malam nyoe selaku umat Rasulullah, pula tanyoe beusayang cinta keu Rasulullah. Kiban tawujudkan cinta keu Rasulullah? Di antaranya berakhlak sebagaimana akhlak-akhlak Rasulullah. Akhlak Rasulullah di antaranya ketika beliau dicaci, beliau tidak pernah membalas dengan cacian. Di Madinah, na sidroe pengemis buta, imita seudeukah. Sira imita seudeukah, ikheun jih. Sira imita seudeukah, ikheun. Muhammad tukang sihir. Ipeugah Nabi tanyoe tukang sihir. Rasulullah neucok ruti tiep uroe neupeunyi-peunyi neupeuak lam babah. Sehingga ketika Rasulullah wafeuet, beudôh Abu Bakar neujak bak Aisyah. Neuk, peue treuk neuk buet Rasulullah nyang gohlom ayah peubuet? Ayah, bandum buet Rasulullah ka lheueh ayah peubuet. Nyang gohlom saboh. Peue treuk neuk? Ayah, Rasulullah tiep uroe neucok ruti, neupeuak lam babah pengemis buta Madinah. Gét. Beudôh Abu Bakar geucok ruti geujak. Setiba lam pasai Madinah, pengemis buta teungoh mita seudeukah, babah mantong ikheun keu Rasulullah, padahai Rasulullah ka wafeuet. Beungéh Abu Bakar, geucok ruti geujok bak jaroe, icok ipajoh. Ikheun di pengemis nyan. Uroe nyoe laén that, lagée kon ureuëng biasa. Geusot Abu Bakar, uroe nyoe ureuëng biasa cit kon. Ureuëng biasa hana ijok ruti bak jaroe, tapi ipasoe lam babah. Lheueh nyan ureuëng biasa ruti ipasoe lam babah, ruti leumiek. Kon lagée uroe nyoe ruti kreueh u teukeudeh. Jaweueb Abu Bakar, "Beutôi, uroe nyoe kon ureuëng biasa." Itanyong lé pengemis nyan, "Ureuëng biasa nyan ho?" "Ureuëng biasa ka neuwoe meuhadab Allah." "Soe teuma ureuëng biasa nyan?" "Itulah Muhammad." Nyang lé droe keuhai pengemis buta, tiep uroe ka kheun keu Muhammad nyan tukang sihé, nyan keuh Muhammad nyan sabe nyang peuab ruti sabe lam babah gata. Bak watée nyan meubrok di ruh ie mata, diucapkan dua kalimat syahadat, masuk Islam di hadapan Abu Bakar. Inilah akhlak Rasulullah yang malam nyoe tanyoe peringati hari kelahirannya. Ketika ada orang yang mencaci, Rasulullah tidak pernah membalas. Ketika ikheun lé gob, nyang dikheun nyan hana meutipék. Jadi hana peureulée guna balah. Ikheun bangai lé gob, hana palah, hana payah tabalah keuh. Ketika tanyoe tabalah kheun brok, nyang brok nyan ikheun keu tanyoe, sama-sama tanyoe ureuëng brok. Tanda ureuëng gét, ketika ada orang berbuat jahat untuknya, dia tidak pernah membalas dengan kejahatan. Nyoe tanda ureuëng gét. Toh, itulah lagée Rasulullah bunoe mak meutuwah, untuk meutuwah. Meunyoe cinta, sayang keu Rasulullah, ikuti akhlak beliau. Yang terakhir, meunyoe cinta dan sayang keu Rasulullah, ikuti segala perintah-perintahnya. Teuh perintah Rasulullah, salah satu, "Utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi." Mitalah iéleumé dari ayunan hingga liang lahat. Artinya, lam udeb nyoe wajéb beuet mak. Wajéb beuet. Meunyoe hana tabeuet, sapeue hana muphom. Tauhid wajéb beuet, fiqah wajéb beuet, tasawuf pula wajéb beuet. Tabeuet tauhid nak taturi Allah. Tabeuet fiqah nak tatuoh tata cara dalam beribadah. Tabeuet tasawuf nak tatuoh keulola akan até. Sifeuet-sifeuet até nyang hana gét, han tatuoh keulola dan kendali, kalaulah tanyoe hana tapeulajari ilmu tasawuf. Maka lhée boh iéleumé nyan, iéleumé fardhu ain, wajéb beulajar. Meurunoe tauhid, meurunoe iktikeuet 50. Iktikeuet 50 meurunoe beumuphom, dan beumuphom dali ka han mampu tafsili, setidaknya dalil ijmali. Apabila tanyoe beulajar iktikeuet 50, hana jeuet dali tafsili, dan ijmali pun hana jeuet, sama dengan cuma jeuet iktikeuet. Nyan geutanyoe geuboh nan ureuëng taklid. Orang taklid, iman mereka, para ulama mantong terjadi khilaf pendapat. Imam Sanusi dan Ibnu Arabi mengatakan, orang taklid mantong geukira sibagoe ureuëng kafé mak meutuwah kelak di uroe kiamat. Maka oleh karena demikian, belajarlah tauhid, kiranya tanyoe benar-benar taturi Allah. Karena meunyoe hana tabeuet tauhid, Teungku, nyoe Allah hana taturi. Han tatupat beda teuh Tuhan Allah, teuh Tuhan nyang kon Allah. Halah-halah. Ketika, naudzubillah, trok daju lam udeb tanyoe singoh keuneuk kiamat. Ketika daju didakwa droe, "Ana rabbukum, aku ini Tuhan kalian." Ketika tanyoe hana muphom tauhid, akan tameungaku daju nyan sebagai Tuhan, naudzubillah. Geupeugah lam kitab, ketika trok daju singoh, digoda manusia nyoe bandum, nyang na seulamat ureuëng agam 12.000 droe, ureuëng inong 7.000 droe. 19.000 droe nyang na seulamat, nyang beutôi-beutôi meutauhid ban saboh donya, laén bandum akan menjadi pengikut Dajjal, naudzubillah. Kiban Teungku nyang geukheun daju, lôn peugah di utek. Daju syabun la lahyatan lah wala syarik, sidroe peumuda nyang hana kumih dan hana janggot. Daju nyan hana kumih, hana janggot. Óh lheueh nyan geupeugah, "Juleng mata blah wie, ka'annaha lam tukhlaq," seakan-akan hana neupeujeuet mata nyan lé Allah. Mata blah uneuen mirah dan kulét di ateueh mata nyan sibrat teubai. Óh lheueh meutuléh antara dua daju nyoe lhée boh huruf kaf, fa, dan ra, dibaca lé ureuëng nyang baca, daju nyan adalah kafé. Bena rayeuk daju nyan. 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 Ka mata uroe, uma Teungku jiteuh panggang kot laju di nyan. Nyang meurumpok panggang nyan, lihu teuh. Icok eungkot lam laôt, itot bak mata uroe. Óh lheueh nyan daju nyoe mak meutuwah, na neujok keulidée lé Allah saboh. Bena raya keulidée nyan antara punyueng uneuen dan punyueng wie 40 zirak, leubeh kureueng 20 meter, raya ôn punyueng keulidée nyan lôt di mupayong 70 droe ureuëng agam. Bina untuk bri denda nyan. Nyoe kan dak nyoe taduek 70 dinoe kan? Oh, bèk denda nyoe, oh, punyueng keulidèe. Di ateueh keulidèe nyan na mimbar. Na saboh teumpat duek. Nyan ateueh teumpat duek nyan keuh iduek dajeue, sehingga di keulidèe donya keulidèe tersebut. Keulidèe nyan tiga dilangkah perjalanan manusia 3 uroe 3 malam, mak meutuwah, teungku meutuwah. Kuasa dum neujok lé Allah keu dajeue nyan. Ie krueng nyang teungoh ilé u timu jeuet ipeubalek u barat. Bak kayèe nyang maté jeuet ipeuudép. Asoe nyang na lam tanoh jeuet ipeuteubiet, nyan batu bara teungoh jeuet isut lé dajeue, hana payah pakai moto beko. Méuh-méuh nyan até isut, ipeuleumah keukuasaan jih di hadapan tanyoe. Dan dipeugah lé dajeue nyan, "Ana rabbukum, aku ini Tuhan kalian." Bak watèe dikheun lé dajeue, "Ana rabbukum, aku ini Tuhan kalian," neuseuôt malaikat nyang na blah uneuen dajeue, "Kazibta, sulet kah tapeugah droe keu Tuhan." Bak watèe geukheun lé malaikat blah uneuen, "Kazibta, sulet kah," peundeungaran manusia ban saboh donya geutôb lé Allah, hana soe deungoe haba malaikat nyan. Neuseuôt malaikat dawi, "Sadaqta, benarlah engkau." Geubuka peundeungaran manusia lé Allah, disangka lé manusia, malaikat blah uneuen membenarkan haba dajeue sebagai Tuhan. Naudzubillah, berbondong-bondong menjadi pengikut Dajjal. Padahai malaikat nyang na blah wie geupeubeutôi haba malaikat blah uneuen nyang mengatakan dajeue nyoe sulet jak peugah droe jih sebagai Tuhan, naudzubillah. Nyoe mak meutuwah, ketika tauhid, sifeut mukhalafatuhu lil hawadis hana beutôi-beutôi geutanyoe pahami, naudzubillah. Ketika trok dajeue dipeugah droe sebagai Tuhan, naudzubillah, kadang tanyoe akan menjadi pengikutnya. Maka nyang le that han seulamat bak watèe nyan geupeugah adalah di kalangan ureueng inong. Nyang na seulamat ureueng inong 7000, ureueng agam 12.000, hanya 19.000 manusia nyang seulamat lam donya, laén akan menjadi pengikut Dajjal. Naudzubillah. Óh lheueh nyan geupeugah, nyang menjadi pengikut nyang seutôt di likot dajeue nyan peureuté syaitan, peureuté arbabul malahi, arbabul malahi, empunya diskotik, po-po teumpat klub malam, nyan teumpat-teumpat hiburan, soe po di, soe galak jak keunan, nyan akan menjadi pengikut-pengikut Dajjal keunan. Óh lheueh nyan geupeugah, nyang jak dikeue dajeue nyan akan ipéh drum band, akan ikhok drum. Soe mantong nyang deungoe drum nyang dikhok oleh pengikut dajeue nyan, bandum akan menjadi pengikut Dajjal bak watèe nyan, mak meutuwah, teungku meutuwah. Maka tanyoe uroe nyoe ketika tadeungoe drum band ikhok lé aneuk sikula, teungoh tamakun, takeubah u beulangong, tateubiet, tadong, takalon kiban lagak drum band nyan. Nyang iden-den soe nan ikeue nyan mayoret keuh. Nah, nyan galak tadeungoe. Maka singoh ketika tadeungoe drum band nyang dikhok oleh ureueng nyang jak dikeue dajeue, meunyoe ka tadeungoe, naudzubillah, akan menjadi pengikutnya. Maka oleh karena demikian, belajarlah tauhid, kiranya tanyoe mampu tabedakan mana Tuhan Allah dan mana Tuhan nyang kon Allah, mak meutuwah. Meunyoe cinta keu Rasulullah, belajarlah ilmu agama, karena itu perintah daripada Rasulullah. Rasulullah sangat sayang, Rasulullah sangat cinta terhadap umat ketika lahé lam keadaan sujud. Trok u istana raja, ithok-thok pintoe. "Assalamualaikum, Tuanku Raja." "Waalaikumsalam. Peue tujuan tajak keunoe?" "Hana, lôn lakée aneuk droen beujeuet keu dara barô lôn." Geuseuôt raja, "Aneuk lôn hana kupeukawen ngon kah. Ibeudah iwoe." Singoh igisa lom. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Muka-muka thot agoe. "Peue lom?" "Hana, meutuan geuh barô." "Peue teuma?" "Aneuk droen beujeuet keu dara barô lôn." "Hai, aneuk lôn hana kupeukawen ngon kah. Ibeudah iwoe." Singoh igisa lom. Pakon beuhôi gisa-gisa sampoe keu 2 uroe 3 uroe? Lam ulée jih meutipék hadis nyang geupeugah lé gurée, "Man talaba syai'an jadda wajada." Mita sesuatu meunyoe sunggoh, pasti meurumpok. Uroe keu lhée gisa lom. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Peue lom jumoe-jumoe thot?" "Hana." "Hai, peue hana nyoe na goe ka trok keumpat?" "Hana, meutuan geuh barô." "Peue?" "Aneuk droen beujeuet keu dara barô lôn." "Hai, ka 2 uroe kupeugah aneuk lôn han kupeukawen kan?" "Hom, kok jih sinyak droen lôn kok galak kok. Aneuk droen beujeuet keu dara barô lôn." Geuseuôt po raja nyan, "Jeuet. Aneuëk lôn lôn peukawen ngon gata, tapi syarat bah." Peue teuma syarat? "Jeulamé aneuëk lôn, mutiara lhée neuk, bibi boh manoe." Kon lagée han geutem. Lagée tanyoe cit uroe nyoe. Teutrok ureuëng jak lakée sinyak, "Umi, Ayah, lôn kalon bak rumoh Umi hinoe na bungong saboh, peue jeuet lôn pot?" "Oh jeuet, tapi bungong lôn nyoe manyang that. Payah tapeudong reunyeun." "Padum neuk aneuëk reunyeun lôn peudong?" "42 neuk." "Manyang that goe?" "Manyang." "Peue teuma 42?" "42 manyang." Ilinto barô awak ék u. Saboh Aceh kontra u, han meurumpok jeulamé dit nan. Bék meuhai-meuhai that peukawen aneuëk. Sehingga lé aneuëk muda bunoe watée geupeugah jeulamé mutiara lhée neuk, bibi boh manok, hana matrét deh. Itajo saboh langkah. Itanyong, "Mutiara nyan pat tacok?" "Mutiara hana pat lom." "Hai mutiara keu laôt." Ibeudôh ijak ju laôt. Trok u laôt, ieu bak binéh laôt hana mutiara, sang lam ie. Tanom han keumah, hase nyang paih sang teupeuthô i laôt. Iseuet teuk i laôt ngon jaroe. Hék ngon jaroe iseuet ngon aki, hék ngon aki iseuet ngon jaroe, meubinggu-binggu, meubuleuen-buleuen hana ipeurumeuen deuk grah. Akhirnya geupeugah lé Allah bak malaikat, "Wahai malaikat lôn, aci treun siat bak laôt nyan. Peugah bak eungkôt lam laôt, bak binéh laôt na aneuëk muda teungoh iseuet i laôt. Nyan meunyoe teukeudi aneuëk muda nyan iseuet i laôt, lé eungkôt han ijok hak aneuëk muda nyan, siap." Igisa eungkôt lam laôt, ipeugah peungumuman bak ngon deh, icok mutiara bak pruet laôt, bék ôk sapo ipeuék keu aneuëk muda nyan, iruwah bak binéh pasi, ikot lé aneuëk muda nyan, geutuléh lam kitab si gantang. Bahasa tanyoe hinoe Matang si gantang padum aré mak? Dua aré. Mangko rab sikhan keureutah itam. Geulakée bunoe lhée neuk, bibi boh manok, tapi sikhan keureutah itam dua aré bah. Ikot ju mutiara lam keureutah, lam plastik, i aneuëk raja ipuwoe u gampông, imeurumpok teuk ngon gurée. Gurée meutuwah, beutôi that hadis droeneuh peugah, "Man talaba syai'an jadda wajada." Meunyoe sunggoh bak tamita sesuatu pasti meurumpok. Lôn ka kumeusunggoh keuneuk mita aneuëk raja keu dara barô, alhamdulillah idin Allah, dara barô lôn aneuëk raja ka meurumpok. Nyan nyang jipeubuet lé aneuëk muda nyan, Teungku meutuwah, bak adat mustahil teujadi. Tapi kareuna jih sunggoh, Allah Maha Kuasa untuk memberi. Apalagi masalah, meunyoe tatem meudoa, tatem useuha beusunggoh, sangat mudah jalan Allah bri untuk bagi geutanyoe mak meutuwah, Teungku meutuwah, untuk tabeurangkat haji dan umrah. Mudah that. Hadirin kaum muslimin yang dimuliakan Allah, woe bak thot Ka'bah nyang di mana uroe nyoe imeulomba-lomba ureuëng untuk ijak umrah dan haji, nyan Ka'bah nyan kiblat tanyoe lam seumayang mak meutuwah. Bak watée lahé Nabi geutanyoe Muhammad 12 Rabiul Awal, nyan Ka'bah nyan ban peuet boh sagoe diteubiet suara, "An-nadhru ilal Ka'bah," kalon Ka'bah adalah ibadah. Nyang keudua, keulebihan ataupun mukjizat nyang teujadi bak watée lahé Rasulullah Nabi geutanyoe, mak. Beliau lahé lam keuadaan sujud keupada Allah. Mungken manusia laén hana sujud lagée lahé Nabi geutanyoe. Bak watée meusujud nyan Nabi geutanyoe Rasulullah Nabi Muhammad iteubiet bak babah beliau kalimat, "Ummati, ummati, ummati." Umat lôn, umat lôn, umat lôn. Ban lahé Rasulullah neuhôi tanyoe umat, Teungku meutuwah. Ketika Rasulullah keuneuk wafeuet, juga beliau neuhôi geutanyoe umat. Ketika bangkét uroe kiamat, ketika Rasulullah neubeudôh dari kuburan, neuduek di sampéng kuburan deungon neusampôh abée nyang na bak ulée droeneuh nyan, trok malaikat Jibril Mikail neuba pakaian syeuruga. Peue teuma nyang Rasulullah tanyong peurtama bak Jibril, kon aneuëk, kon meulintée dan kon peurumoh. Nyang geutanyong lé Rasulullah peurtama bak malaikat Jibril, "Ya Jibril, aina ummati, pat umat lôn, wahai Jibril?" Sayang Rasulullah keu umat cukup brat sayang. Cinta Rasulullah keu umat cukup brat cinta. Maka tanyoe mak meutuwah nyang hadir malam nyoe, tanyoe adalah umat Rasulullah. Tanyoe adalah umat Nabi Muhammad. Sayang tanyoe, cinta tanyoe keu Rasulullah, silapeh meunurot lôn kalon sayang. Silapeh meunurot lôn kalon, tanyoe nyang hadir malam nyoe cinta keu Nabi. Meunyoe hana cinta, han mungken taduek lam leupi lagée nyoe. Gaki teubulut ngon ie, ngon ie leuhop lé ie, leupi geutanyoe malam nyoe. Tapi tatem duek tadeungoe ceuramah lam rangka tapeurayeuk uroe lahé Rasulullah. Tanyoe nyang na disinoe malam nyoe adalah ureuëng nyang cinta dan sayang keu Rasulullah. Teuma cara cinta sayang keu Rasulullah, peue seb ngon peugét-peugét dakwah mantong ngon khanduri mulod, han seb mak meutuwah, Teungku meutuwah. Meunyoe keubiet buet cinta dan sayang tanyoe keu Rasulullah, buktikan dengan cara berakhlak sebagaimana akhlak-akhlak Rasulullah. Salah saboh akhlak Rasulullah Nabi geutanyoe, Teungku meutuwah. Beliau saat na ureuëng caci, saat na ureuëng kheun-kheun, ataupun meuáh tapeugah bahasa gasa bacut, saat na meunyoe bahasa tanyoe uroe nyoe ureuëng teunak, Rasulullah hantom peureunah neubalah. Nyoe akhlak Rasulullah, Teungku. Di Madinah, na sidroe ureuëng mita seudeukah buta. Babah jih sira mita seudeukah keuneuk meuseulaweuet. Mungken meunyoe bak lampu mirah inoe tanyoe matang ka na cit ureuëng mita seudeukah, imeuseulaweuet, imeurateb, ijih kon. Sira mita seudeukah lam pasai Madinah, babah jih putra ikheun, "Muhammad tukang sihir, kalian jangan tergoda dengan rayuan Muhammad. Muhammad pulan, Muhammad pulen." Macam ikheun keu Rasulullah. Tapi Rasulullah Nabi geutanyoe mak, tieb uroe neucok ruti, neupeunyi-peunyi, neupeuab lam babah si peungemis buta nyang kheun keu Rasulullah nyan. Kira-kira meunyoe keujadian nyan bak tanyoe, ék teutem? Na ureuëng iteunak tanyoe meusalop-salop. Keubeutulan jak pesta meubakhôb, sigoe duek saboh meja meukeue-keue. Ikheun, "Kak, neupeuab bu lôn siat," neutem? Lôn tem teungku sendok-sendok yue lam babah hai. Rasulullah hana lagée nyan, neupeuab ruti lam babah. Keutika Rasulullah ka wafeuet, Teungku meutuwah, beudôh Abu Bakar neujak bak Aisyah. "Ya Aisyah, aneuëk lôn." "Na lôn, Ayah." "Neuk, peue treuk neuk buet Rasulullah nyang gohlom Ayah peubuet?" "Ayah, buet Rasulullah bandum ka lheueh Ayah peubuet, Ayah, nyang gohlom saboh." "Peue treuk neuk?" "Ayah, keutika Rasulullah mantong udeb, tieb beungoh Rasulullah neucok ruti, neujak peuab lam babah peungemis buta kota Madinah." Beudôh Abu Bakar watée nyan geucok ruti geujak. Trok lam pasai Madinah, geu-eu sidroe ureuëng buta mita seudeukah mak. Bak watée teungoh imita seudeukah, rupanya babah jih mantong lagée sot. Ikheun-kheun keu Rasulullah, "Muhammad tukang sihir." Bak watée nyan, seu-uem meunyoe bahasa tanyoe, digé Abu Bakar. Geucok ruti geujok bak jaroe. Huh. Geucok ruti, iab. Ikheun lé ureuëng buta nyang mita seudeukah nyan, "Uroe nyoe meulaén that, ah? Lagée kon ureuëng biasa." Geuseuôt Abu, "Dialah Muhammad nyang droeneueh tieb uroe neukheun-kheun keu Muhammad nyan. Muhammad macam Muhammad nyoe Muhammad jih. Nyan nyang neukheun-kheun lé droeneueh, nyan adalah Muhammad nyang tukang peuab ruti lam babah droeneueh." Bak watée nyan peungemis buta nyan meubrob rhot ie mata, diucapkan dua kalimah syahadat, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Tamong Islam di hadapan Abu Bakar. Nyan akhlak Rasul geutanyoe, Nabi geutanyoe mak. Keutika na ureuëng kheun, beliau hantom peureunah neubalah, malah beliau membalas dengan kebajikan. Itanyoe kira-kira ék lagée nyan akhlak teuh? Ék mampu? Insya Allah Teungku meunyoe lôn peugah mampu lôn peubuet gohlom teuntée. Nyan bab nyan peugah bak gob seb mangat, tapeubuet gohlom teuntée ék Teungku. Gohlom teuntée ék. Maka coba meunyoe memang sayang cinta keu Rasulullah, meuakhlak lagée akhlak Rasulullah. Tanda ureuëng makai Teungku tujoh macam. Salah saboh tanda ureuëng makai mak, keutika na ureuëng kheun keu geutanyoe, keutika na ureuëng peubuet brok keupada geutanyoe, tugaih geutanyoe peumeuáh ureuëng nyan. Na ureuëng teunak neuh, tugaih tanyoe peumeuáh ureuëng nyan meunyoe memang tanyoe ureuëng makai. Nyang keudua, berilah kebajikan untuknya. Seupôt singoh neujak bak rumoh ureuëng nyang teunak droeneuh nyan. Neukheun, "Kak, keunoe neuteubiet ilée siat." Neuculok jaroe lam kéh, neusut péng meu-500. Neujok, "Empat seudeukah lôn keu droeneuh." Bék na sambong koh teunak. Nyoe pat kak seudeukah lôn keu droeneuh hana sapeue na. Nyang peurtama tapeumeuáh salah jih iteunak tanoh, tanyoe, nyang keudua tabi keubajikan keu jih. Nyan tanda ureuëng makai. Uroe nyoe neukalon mak bak media. Neukalon uroe nyoe bak HP, bak TikTok, macam ureuëng iteumeunak-teumeunak. Bahkan uroe nyoe na ureuëng nyang teunak-teunak ulama. Meuáh tapeugah gurée tanyoe, Abu di Mudi. Peue treuk nyang hana ikheun lé ureuëng keu beliau. Tapi beliau sabe-sabe neupeusan keutika peungajian di Masjid Agung. Nyan ureuëng nyang kheun-kheun keu lôn nyan bah ikheun ikeudeh, bék tapeurumeuen dan bék tabalah-balah, bék takomen-komen. Kareuna uroe nyoe ureuëng nyang kheun-kheun keu tanyoe, nyang kheun keu gurée tanyoe, meunyoe tatem peuteumon han meujan masalah, han meujan seuleusai masalah nyan. Kiban cit bah meunan ikeudeh, han ék ikheun singoh ipiôh Teungku. Hana geuyue balah. Hana peureulée tabalah. Meunyoe bit tabalah, han seuleusai masalah. Nabi Musa geukirém lé Allah untuk Fir'aun. Soe hana teupeue bahwa Fir'aun manusia paleng meuteureukai. Kok brok akai Fir'aun ngon. Teumpat ipeugah lé Fir'aun jih sibagai Tuhan. Nyan dum meutre akai Fir'aun. Teutapi Allah neupeugah bak Nabi Allah Musa dan Nabi Harun, "Faqula lahuma qaulan layyina." Peugah haba lé gata deungon Fir'aun nyan, qaulan layyina, deungon haba nyang leumah leumbot. Nyan dum brok akai Fir'aun, mantong geupeugah lé Allah bak Nabi Musa, peugah haba ngon Fir'aun deungon haba nyang leumah leumbot. Itanyoe uroe nyoe kon, tanyoe kon Nabi Musa. Nyan ureuëng nyang tanyoe teunak nyan kon Fir'aun. Keupeue tapeugah-peugah teumeunak, keupeue tapeugasa-gasa tutoe bahasa. Jih ureuëng Islam, tanyoe ureuëng Islam. Jih adalah gurée hinoe, gurée tanyoe pih beuliau nyan. Keupeue tameupaki, keupeue tameudawa-meudawa. Rasulullah teungku meutuwah akhlak beuliau. Keutika na ureuëng kheun-kheun, na ureuëng caci-caci, Rasulullah tidak pernah membalas cacian tersebut. Óh lheueh nyan saboh kisah teungku meutuwah. Keutika Rasulullah di Makkah, Rasulullah pernah neuhijrah u Taif, mak. Rasulullah umu 40 thon neuangkat lé Allah jeuet keu rasul. 10 thon neuba agama di kota Meukah. Bak watée nyan neuhijrah Rasulullah u Taif. Bak thon keu-10 keurasulan. Taif dari kota Meukah geujak u Taif jiôh. Arah Taif teungku tenggara, meunyoe bahasa jih keudeh barat, nyan agak meutunong keunan, keunan Taif. Dari kota Meukah u Taif 80 kilometer leubeh kureueng. Jalan u Taif gunong manök batée saban peurseh tapeugah lagée taék keudeh u Takengon. Keudeh u Takengon bak tanyoe gunong na bak kayée. Tapi u Taif manök batée teungku. Malah uroe nyoe meunyoe neujak umrah, di Taif na wahana keureta gantung. Nyan meunyoe taék keureta gantung nyan takalon lam lereng-lereng gunong di kota Taif, leumah jeujak tapak Rasulullah nyang ka dipeugét lam beuntuk seumén. Keutika Rasulullah neubeurangkat u Taif neujak dakwah, neujak ba agama Allah deungon sahabat nyang beunama Zaid bin Harisah. Saat trok Rasulullah keudeh u nanggroe Taif teungku meutuwah mak meutuwah, ureuëng Taif han ditueng Rasulullah. Icok aneuëk batée dirhom dicruk Rasulullah. Bak watée nyan teungku meutuwah mak meutuwah, tuboh Rasulullah seumpat gaki Rasulullah keunong batée hingga ipe darah. Kareuna aneuëk batée le that ka ipe ateueh tuboh Rasulullah. Neutajo Zaid bin Harisah neupadok. Sehingga batée keunong bak ulée, sehingga batée keunong bak rueng Zaid bin Harisah meureu-reu darah. Neugisa Rasulullah dari Taif. Meurumpok ngon malaikat nyang jaga gunong di Taif. Neukheun lé malaikat nyan, "Muhammad, tapeuidhin bak lôn, lôn tiek gunong ateueh ureuëng Taif nyang rhom gata?" "Bék, wahai malaikat, Allah hana neupeurintah lagée nyan." Malah Rasulullah neubeuet jaroe teungku, neubaca doa, "Allahummahdi qaumi fa innahum la ya'lamun." Ya Allah, neubi hidayah keu kawöm lôn nyang na di Taif nyan. Awaknyan hana jiteupeue putra tujuan lôn, lôn jak keunoe. Lôn jak keunoe lôn jak ba agama, lôn jak ba risalah Droeneuh, ya Allah. Tapi awaknyan hana jiteupeue putra tujuan lôn jak keunoe. Neujok hidayah keu awaknyan. Nyoe akhlak Nabi geutanyoe, mak. Ureuëng rhom ngon batée, geulakée tawar lé malaikat geuseumpom gunong han geubi, malah Rasulullah geubaca doa. Meunyoe keujadian bak tanyoe meunan, tanyoe tinggai di inoe Panteng Geulima. Keutua peumuda miseue cuntoh, iteubiet keudeh Ulée Matang. Trok keudeh Ulée Matang, meuipoh teuh lé aneuk muda Ulée Matang. Ibeudôh iwoe keutua peumuda keunan. Ieu lé ngon, "Pakon, Pak Keutua?" "Peue pakon, ka itumbok ku ideh baroesa." "Padum droe tumbok droeneuh?" "Dua." "Kubalah teuma." "Ai jeuet meunyoe ka tem." "Padum droe kajak?" "Dua." "Bék, 12 kajak." Rasulullah geutawarkan. Tiek gunong lé malaikat ateueh ureuëng Taif nyang rhom Rasulullah ngon batée. Rasulullah han neubi. Itulah akhlak Nabi geutanyoe. Ketika ada orang berbuat jahat, beliau tidak pernah membalas kejahatan, malah Rasulullah membalas dengan kemaafan dan Rasulullah berbuat baik untuknya. Meunyoe sayang, cinta geutanyoe keu Rasulullah, teuladanilah akhlak Rasulullah, meuakhlak lagée akhlak Rasulullah. Kareuna uroe nyoe teungku meutuwah, meuáh tapeugah. Meunyoe ureuëng ikheun keu geutanyoe tabalah haba kheun nyan, nyan kon peureuseh dikab lé asée pungo, tabeudôh tanyoe takab asée pungo balek. Soe pungo tanyoe ngon asée pungo? Teungoh tarôn broh beungoh mak ikeue rumoh, gruh, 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 gruh rôn broh. Itamong asée pungo rot likot rumoh. Ui, plueng. Ikab teuh boh fa teuh. Icok asoe bak boh fa, bak boh beutéh, binoe ipeuplueng lé asée pungo. Taboh peujampoh, talét asèe pungo, tasilak bajèe-bajèe, tasilak rot-rot. Talét asèe pungo, takab boh fa asèe pungo. Soe pungo tanyoe ngon asèe pungo nyan? Pungo tanyoe. Maka keutika na ureuëng iteunak, na ureuëng ikheun, na ureuëng icaci, tabeudôh tanyoe, tabalah teunak, tabalah caci, tabalah kheun, saban tanyoe dua deungon jih. Hana leubeh gét tanyoe, hana leubeh brok jih, sama dua teuh. Maka Rasulullah geuajarkan, keutika na ureuëng caci, na ureuëng kheun, hana peureulée untuk tabalah keujahatan. Keujahatan bukan dibalas dengan kejahatan, malah kejahatan itu balaslah dengan kebajikan. Meunyoe tanyoe sempurna akai meunan Teungku meutuwah. Nyoe neujak keunoe mak na neugunci pintoe likot rumoh that nyoe. Na Teungku. Neuwoe teuk-teuk lé lôn baca doa, neuwoe keudeh rumoh mandum. Geukheun lé ayah, "Ho teumak deh?" "Na lôn yah." "Tapeugét teh hangat dua neuk, hawa kusang kajula leupi." "Gét ayah." Neubeudôh neujak teubat dapu. Thip, neupeudeb kompor gas. Hana goe hu. Neuweng lom. Trip. Hana cit hu. Lhée goe peuet goe neuweng hana hu-hu. Neuhôi ayah, "Ayah, hai tém udeb kompor, han jeuet lôn peugét ié teh hangat." Geukheun lé ayah, "Peue hana tacok gas?" "Ka lheueh yah, bunoe gas 3 kilo lôn ba, ta 12 kilo lôn tuka. Tamah péng-péng lom." Ci tapeudeb lom. Hék tapeudeb-peudeb han tém. Aci ka eu lé, kadang cit tan lé tabung. Trap tabuka tong yub. "Ayah!" Peue gabuk that. "Tabung gas hana lé." "Ha? Hom pat neukalon hana lé, bunoe ban lheueh kutuka." Kadang siat nyoe teungoh tadeungoe dakwah tamong pancuri. "Wah, na keukunci pintoe." "Na, yah neu-eu." "Oh ma, kai sungket, yah." "Soe teumancu, wan?" "Pat taduthong." "Aci cok HP keunoe." "Keupeue na?" "Bunoe seupôt na kuseulhat CCTV bak geureupoh iték rot likot." "Ta-eu bak HP kadang deuh ureuëng." "Cok ta HP buka teuk CCTV." "Oh, si Pulan bak binéh irigasi nyan, sang. Ci ka eu lé, ci ka peurah." "Ya." Nyan jih tukang cu tabung gas tanyoe, itu keujahatan. Meunyoe tanyoe ureuëng meuakai, meuakhlak lagée akhlak Rasulullah, nyang peurtama peumeuáh salah jih nyang cu tabung gas tanyoe, singoh beungoh bloe tabung gas saboh teuk jak jok keu jih lom. Tapi ata nyan peugah mangat tapeubuet gohlom teuntée. Itulah Rasulullah Nabi geutanyoe. Begitulah akhlak beliau. Ketika na ureuëng peubuet brok, Rasulullah hantom pernah geubalah, malah Rasulullah geupeumeuáh dan geubalah dengan keubajikan. Meunyoe cinta keu Rasulullah, berakhlaklah sebagaimana akhlak Rasulullah. Itu yang pertama. Yang kedua, lé-lé, nduk meudah. Ha. Nyang keudua, meunyoe cinta dan sayang keu Rasulullah, lé geutanyoe cuba siat ikot peusan Rasulullah. Peue treuk peusan Rasulullah Teungku meutuwah? Beliau pernah neupeugah, "Utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi." Mitalah iéleumé dari ayunan hingga liang lahat. Rasulullah neuyue bak tanyoe beuet mita iéleumé. Maka tanyoe mak nyang tuha-tuha beuna beuet paleng kureueng siminggu sigoe. Tanyoe juga ayah lôn nyang tuha-tuha beuna beuet ayah paleng kureueng siminggu sigoe. Aduen lôn nyang muda-muda, adoe lôn nyang dara-dara, tanyoe beuna peungajian paleng kureueng siminggu sigoe. Aneuëk muda dun meutuwah, itanyoe bék cuma seumangat bak peugét maulid, bak peugét dakwah, bak beuet juga tanyoe beuleubeh seumangat. Tanyoe nyang muda aduen lôn, tanyoe sibagai pageue gampông. Meunyoe tanyoe hana iéleumé, gampông nyoe hana tatuoh pageue deungon pageue nyang beutôi. Tanyoe nyang muda-muda aduen meutuwah dua uroe teuk tameunikah. Tanyoe hana iéleumé sapeue hana tatuoh atô peurumoh. Tanyoe hana iéleumé sapeue aduen meutuwah hana tatuoh atô aneuëk singoh. Salah-salah meunyoe tanyoe lakoe hana iéleumé nyang ban-ban meukawen, salah-salah ipeungeut lé peurumoh malam phon. Hana patéh neu-eu singoh. Nikah uroe Hamé, malam Jumat tawoe bak ara barô. Trok u rumoh ipeugah lé ara barô, "Abang, malam nyoe tanyoe taéh saboh kiblat saho." "Pakon dek, man tanyoe kon ka lheueh meunikah?" "Hanjeuet abang, lôn halangan." Geupeugah lé gurée meunyoe teungoh halangan hanjeuet. Ogét. Éh di lagée biasa. Jumat ukeue tawoe lom. "Abang, lôn mantong halangan, aku éh saboh kiblat saho." Minggu ukeue tawoe lom. "Kiban dek, ka lheueh kamanoe?" "Gohlom bang, lôn mantong halangan." "Padum uroe ka halangan?" "18." "Ho treb halangan kah dek, eh?" Lakoe hana muphom bab halangan, keunong peungeut. Jeulamé 18 manyam. Keunong peungeut. Tapi meunyoe lakoe muphom ipeugah, "Treb that goe halangan?" "Hai treb cit." "Peue halangan lom?" "Halangan barô." "Padum uroe ka?" 18. Nèk keuh. Halangan paleng bagaih siuroe simalam, paleng treb 15 uroe 15 malam, biasa jih 7 uroe 6 uroe. Nyoe 18 uroe mantong halangan, keuneuk peungeuet lôn. Putôh bulée-bulée dada ku bak u kumita jeulamé na kateupeue. Aduen meutuwah, beulajar, beulajar iéleumé. Supaya peue? Tanyoe nak tatu'oh atô peurumoh, nak tatu'oh atô aneuëk. Adoe lôn nyang dara-dara, adoe meutuwah, tanyoe beuna beuet. Aneuëk dara adoe meutuwah 2 uroe teuk tanyoe tameunikah. Dara barô geuyue piléh lam agama. Nyang peurtama dara barô nyan adalah nyang paham ilmu agama. Aduen lôn nyang muda-muda mita calon dara barô gata singoh nyang muphom agama. Dia paham tauhid, dia paham fikah, dia paham tasawuf. Nyang meuagama cok keu dara barô. Nyang keudua, dara barô geumita aduen meutuwah nyang meuakhlak nyang gét. Pakon teungku akhlak nyang gét? Ngon gét akhlak nyan adalah tanyoe akan bahagia lam rumoh tangga. Bék neusangka bahagia nyan kareuna tanyoe rumoh raya, ramé that ureuëng inong payah geuklik bak lantai dua wab akhlak lakoe. Bék neupike akhlak nyoe, bék neupike tanyoe bahagia wab taék moto mewah, ramé that ureuëng inong payah irui mata lam moto-moto lagak, pakon wab akhlak peurangui silakoe. Maka mitalah pasangan lam rumoh tangga nyang sama-sama gét akhlak, akan teurujut rumoh tangga geutanyoe bahagia, sakinah, mawaddah dan warahmah. Han akan wujud akhlak nyang gét apabila tidak didasari oleh ilmu, ilmu akhlak itu sendiri. Oleh nyan aduen meutuwah, mita dara barô pula nyang gét rupa, mita dara barô nyang murah jeulamé, teutapi nyang sangat utama itulah mitalah pasangan udeb gata nyang paham akan ilmu agama. Maka adoe lôn nyang dara-dara beuna beuet. Keupeue teungku tabeuet? Tabeuet untuk tamita iéleumé, karena itu peurintah Allah dan peurintah Rasulullah. Keupeue teuma iéleumé? Iéleumé alatun lil amal, sebagai alat dalam beramal. Taseumbahyang hana iéleumé, seumbahyang han sah. Tapuasa hana iéleumé, puasa han béreh. Tatôb aurat hana iéleumé, aurat nyan han akan beutôi teungku meutuwah mak meutuwah. Sehingga oleh Ibnu Ruslan dalam saboh syair beliau neupeugah, putra neupeugah, "Wa kullu man bighairi ilmin ya'malu, a'maluhu mardudatun la tuqbalu." Tieb-tieb siman dimeuamai iéleumé jih tan, amai siman hana geutueng oleh Tuhan. Taberamal tanpa ilmu, mardud la tuqbalu. Seumbahyang hana iéleumé, seumbahyang han sah. Uroe nyoe meuáh lôn peugah teungku meutuwah. Na ureuëng geuseumbahyang dan geutueng seumbahyang, tueng seumbahyang hana béreh, padahai ôk ka putéh. Nyan watée lôn jak-jak khutubah Jumat, kadang-kadang mak meutuwah teungku meutuwah lôn dong bak kulah di likot masjid. Peubuet teungku nak tueng seumbahyang kon, pucit lewat kalon ureuëng tueng seumbahyang. Brok that kok akai droen gadôh neu-eu gob tueng seumbahyang, bah beubrok keudeh. Nak lôn tuoh peugah ateueh mimbar Jumat. Ladôm ureuëng tatanyong, "Abua hana neutueng seumbahyang droeneuh?" Jawaban tinggi, "Peue buta kah hana ka-eu muka lôn bulut?" Watée tatanyong toh muka nyang wajéb rhah, ka hana meuri peugah. Dalam bab rhah muka, rhah muka nyoe adalah fardhu wudhu. Allah neupeugah, "Idza qumtum ila shalah faghsilu wujuhakum." Meunyoe gata taneuk dong seumayang, rhah wajah gata tueng seumayang. Dan watée tarhah wajah hinan tapeutamong niet teungku. Nyan bak rhah muka, muka nyan na batas. Ladôm ureuëng itueng seumayang muka irhah, tapi hana ituri muka nyang wajéb rhah. Muka nyang wajéb rhah na batas. Wa hadduhu tulan. Muka seucara panyang nisbah jih adalah meunyoe rot ateueh teumpat kulét muka peurtama pat itimoh ôk phon umpama. Nyan bak itimoh ôk phon 'et nan batas kulét muka rot ateueh. Teungku, ilôn ôk bak teungoh ulée phon, peue hideh phon muka kon teutab inoe. Rot miyueb lahyaini. Putra lahyaini, dua boh tuleueng utumaini. Nyang bak tuleueng nyan itimoh gigoe blah miyueb nyoe tuleueng kreueh nyoe. Mukaddam meusapat bak keueng, muakhar ngon ho miyueb punyueng. Ci neumat sigoe? Ata droeneuh ka talông. Nyan adalah batas muka rot miyueb. Rot wie uneuen aneuëk punyueng. Maka neupeugah lam kitab, bak watée tueng uduk rhah muka, la budda han jeuet han beukeunong kulét ulée ataupun ôk, supaya dipastikan bulut kulét muka rot ateueh. Beukeunong punyueng wie uneuen nak dipastikan abéh bulut wie uneuen. Dan beubulut keueng seureuta beubulut binéh takue, supaya nak dipastikan bulut tuleueng nyoe sampoe nyoe ho u miyueb keuteupong punyueng. Tacok ie, tatueng seumayang, taputa trok keunoe bak ulée, bak punyueng wie uneuen, tarek keunoe u miyueb, tulak keunoe sigoe, tulak keunoe. Begitulah cara berwudhu yang benar, baru sah wudhu. Sah wudhu, maka membawaki sah seumayang. Óh lheueh nyan dalam berwudhu nyan mak meutuwah na syarat wudhu. Peue teuma syarat wudhu, salah saboh syarat wudhu, bak anggota wudhu bék na sesuatu nyang jeuet keu meuubah ié. Tanyoe na taboh minyeuk wangi, nyan sigohlom tueng seumayang rhah minyeuk wangi nyan. Meunyoe hana tarhah, meuubah ié ngon minyeuk wangi. Ié beurubah suci, tapi tidak menyucikan. Na taboh hand body bak jaroe, rhah hand body nyan ilée, barô tueng wudhu. Itanyoe nyang inong-inong, bak muka na taboh peue taboh, macam dum. Bak bibi na taboh lip, merah bibir termasuk dalam wajah. Watée tueng seumayang hanjeuet gampét bibi. Hanjeuet. Alah teungku nyoe kon teungku seumayang itigli kuat intat linto barô seumayang leuho. Jadi make up na lôn ba. Nyoe meunyoe teukeudi lôn li make up mandum lheueh lôn wudhu, lôn boh lom bak sot make up nyan. Tapi tuwoe lôn ba lip. Taboh make up hana lip, peue hi kon hi ureuëng keunong tipos. Cuman sapoh lip, hana teungku, ho sineuba ku gampét, hanjeuet. Merah bibir termasuk dalam wajah yang wajib rhah. Maka peugleh peue teuma nyang na bak muka serta lip-lip, baru geutanyoe tatueng ie seumayang. Ngon peue tapeugleh? Taba gapeuh, taba ija, taba peue nyang mungken. Bit tuwoe taba tajak u likot meuseujid kadang na tapéh-tapéh u wakeuh inan. Nyang pokoknya nyan wajéb peugleh sebagai syarat untuk meuwudhu. Bak anggota wudhu bék na sesuatu nyang jeuet keu meuubah ie. Óh lheueh nyan bak anggota wudhu bék na sesuatu nyang jeuet keu meutheun ie han trok ie bak kulét. Teumasuk inai nyang dipakék lé dara barô keutika uroe pesta, nyan inai nyan han trok ie, wajéb pinah inai nyan barô tueng wudhu. Beda deungon gaca nyang taboh bak ukée. Nyan gaca nyan beukas nyang tinggai trok ie, seudangkan inai kon beukas tapi in, maka nyan meutheun ie han trok. Meurunoe teungku meutuwah, meurunoe meuhan hana muphom cara beuribadah. Mak meutuwah, teungku meutuwah ureuëng syik lôn. Itanyoe ka tabeuet, ayah, mak, aneuëk muda, aneuëk dara beuet. Aneuëk nyang cut-cut nyang gohlom balek, nyan juga mak wajéb tajak jok bak beuet. Tugas geutanyoe ureuëng syik teuhadab aneuëk na padum-padum macam mak. Salah saboh ataupun sebagaimana neupeugah lé Rasul, "Min haqqil waladi 'alal walidi salasatun asya." Nyoe deungoe nyoe biôk teuk lé tak woe ju. Neupeugah lé Rasulullah lam saboh hadis nyang neuceuritakan lé Abu Hurairah, na lhée boh tanggong jaweueb ureuëng syik teuhadab aneuëk nyang peureulée geuseuleusaikan. Nyang peurtama neupeugah lé Rasulullah, "Ayyuhasina ismahu idza walada." Boh nan aneuëk nyan deungon nama nyang gét bak watée aneuëk nyan lahé. Tanyoe nyang geubi aneuëk lahé aneuëk lé Allah, tugaih tanyoe boh nan aneuëk nyan deungon nama nyang gét. Toh teuma nama nyang gét? Geupeugah lam kitab Afdalul Asma, seafdal-afdal nama adalah Abdullah dan Abdurrahman ataupun Abdurrahim. Lafaz abdu nyang taidhafah keupada Asmaul Husna nyan meurupakan nama-nama nyang gét. Teuma tanyoe lagée haba nyan uroe nyoe. Han lagot lé nan Abdullah. Han lagot lé nan Abdurrahim. Meuteuoh nan nyan thon 90 jameun. Padahai sampai an kiamat nyan nama nyang gét. Teukeudi hana taboh Abdullah, Abdurrahman, Abdurrahim, silahkan boh nan aneuëk deungon nama Rasulullah. Padum boh nama Rasulullah cukup le, Muhammad, Ahmad, Toha, Yasin. Meunyoe takalon dalam Dalail Khairat, bék na salah ulôn tuan, rab 200 boh, bahkan meunyoe kon 201 boh bék na salah teuingat lôn. Nyan ban bandum nama Rasulullah, silahkan taboh salah satu keupada nan aneuëk geutanyoe. Itu nama nyang gét. Kon teungku ilôn hawa kunan aneuëk geunan malaikat, ék jeuet-jeuet. Thon aneuëk boh nan aneuëk Jibril, silahkan boh. Kon teungku hawa kunan aneuëk geunan Malik Mawon, Izrail, silahkan. Uroe peucicab, uroe keutujôh boh nan ju aneuëk nyan. Bismillahirrahmanirrahim, baca seulaweuet meusigoe trok, nan gata hai aneuëk meutuwah lôn boh nan deungon nama Izrail, gata beubeureukat udeb lagée beureukat Izrail, teuneulheueh meuninggai gobnyan. Arti upanyang umu geuh. Man beuyo, yo teubacut taiwoe malam-malam. Popo dua dok-dok pintoe. "Assalamualaikum," ikheun. "Waalaikumsalam." "Toh, tamong." "Lôn." "Toh lôn." Beujeulaih bacut, "Toh." "Lôn hai mak." "Toh lôn, Izrail." Nyan dua kemungkinan, meunyoe kon Malik Mawon sinyak teuh. Jeuet boh nan aneuëk ngon nan malaikat, boleh. Boleh. Tugaih tanyoe ureuëng syiek, boh nan aneuëk deungon nama nyang gét keutika aneuëk nyan lahé. Tanyoe watée lahé aneuëk uroe phon, peurtama cok aneuëk nyan azan bak punyueng uneuen. Óh lheueh nyan kamat bak punyueng wie. Óh lheueh nyan nyang keulhée baca Qul huwallahu ahad sigoe trok. Óh lheueh nyan nyang keupeuet baca bak punyueng aneuëk ban lahé doa nyang peureunah geubaca lé mak Siti Maryam watée lahé Maryam. Toh doa nyan, "Inni u'idzuha bika wa dzurriyyataha minasy syaithanir rajim." Nyang keulimong, nyoe neuingat beugét. Bak watée lahé aneuëk mak meutuwah teungku meutuwah, cok aneuëk nyan lheueh azan dan kamat, baca sigoe trok bak punyueng aneuëk nyan, yaitu surat Al-Qadar. "Inna anzalnahu fi lailatil qadr" hingga abéh. Geutuléh lam kitab I'anah, apabila aneuëk ban lahé tabaca surat Al-Qadar bak punyueng aneuëk nyan, lam seupanjang udeb aneuëk manyak meutuwah nyan jih han teupéh deungon nyang namanya zina. Meunyoe nyoe masa mak meutuwah teungku meutuwah, rab-rab jeuet tapeugah sang kon sunat baca, peucit wajéb, karena pergaulan bebas uroe nyoe adalah ujong-ujong jih generasi tanyoe dum imeuzina, adakala zina rayeuk ataupun mukaddimah-mukaddimah zina. Kiban cara teungku aneuëk lôn bék keunong zina, watée lahé aneuëk nyan bacakan surat Al-Qadar pada telinga kanannya. Nyan uroe phon. Keutika aneuëk nyan na umu 7 uroe. Meunyoe lahé aneuëk nyan uroe Seunin, nyan uroe Seunin nyan kira phon. Seunin, Seulasa, Rabu, Haméh, Jumat, Sabtu, Minggu. Nyan uroe Minggu uroe keutujôh. Meunyoe lahé aneuëk nyan malam Minggu, nyan geukira uroe phon uroe Minggu, malam nyan hana kira. Bak uroe nyang keutujôh, na padum boh hal nyang geusunatkan. Nyang peurtama, bak uroe nyang keutujôh lahé aneuëk boh nan. Nyan. Geutanyoe pajan taboh nan? Sigohlom lahé kah? Sigohlom lahé ka taboh. Tamita nan sigohlom lahé hana masalah, tapi bék ilée taboh bak aneuëk. Ka itanyong lé bidan teungku, neujok ju bak bidan. Sinyak lôn, insya Allah lôn boh nan Muhammad Punan Zikri, jok ju ilée. Uroe nyang keutujôh, tapeunan bak aneuëk nyan. Bismillahirrahmanirrahim. Baca istighfar, baca seulaweuet, baca Fatihah meusigoe, tapeunama teuk aneuëk meutuwah nan gata lôn boh nama gata deungon nama Muhammad Zikri. Gata beubeureukat udeb deungon beureukat nama Muhammad, nama Rasulullah. Uroe keutujôh peunama nan bak aneuëk. Nyang keudua, bak uroe nyang keutujôh geusunatkan krut ôk aneuëk ban saboh ulée. Ôk nyang iba dari rahim. Cok mata silét krut. Han lôn teujeuet krut keudroe, yue krut bak ureuëng teujeuet. Lheueh neukrut ôk nyan ban-bandum mak meutuwah, cok ôk nyan ba u keudè mata. Jak bak toko méuh pih jeuet, bak toko pirak pih jeuet. Timang. Meunyoe geuhon ôk nyan siôn, sunat bloe méuh siôn meuseudeukah keu fakir miskin. Oma deungku, jangankan méuh asli, meumita sie hantom ku-eu, nyan ata nyan sunat. Dit na tabloe seugeuhon ôk. Óh lheueh nyan nyang keulhée bak uroe nyang keutujôh geusunatkan sie akikah. Aneuëk agam dua boh kaméng atawa dua boh kibas, aneuëk inong saboh kaméng atawa saboh kibas. Peue teuma hikmah tasie akikah teungku? Neupeugah dalam kitab, hikmah sie akikah nyang peurtama adalah izharul basyar, peuleumah seunang. Tanyoe lahé aneuëk na seunang teuh? Cara tapeuleumah seunang bak gob kareuna aneuëk teuka lahé, kiban cara tapeuleumah seunang nyan? Bloe kaméng 3 juta sie akikah jih. Nyan cara peuleumah seunang, itulah deungon cara menyembelih akikah. Nyang keudua, hikmah akikah geupeugah, izharun nikmah, peulahé nikmat, syukur nikmat. Kareuna lahé aneuëk bagi geutanyoe nyang ka lheueh meunikah nyan nikmat. Tinggai uroe nyoe na ureuëng 12 thon, 13 thon geumeukawen hana geubri aneuëk lé Allah Taala. Hana saboh keubahgiaan dua geuh lam rumoh tangga. Dari phon geumeunikah sampoe 'an uroe nyoe malam mantong dua geuh lam rumoh nyan, mantong dua geuh lam kama nyan. Geupajoh bu mantong pingan-pingan sot, pakon hana aneuëk, hana soe phok pingan. Kareuna iphok pingan lé aneuëk watée na aneuëk, itu keubahgiaan. Maka keutika lahé aneuëk, tasie taakikah, nyan adalah izharun nikmah, untuk syukur nikmat keupada Allah ateueh nikmat lahé aneuëk teuh. Nyang keulhée, hikmah menyembelih akikah adalah nasyrun nasab, peugét peungumuman bahwa tanyoe ka na keuturonan. Tasie kaméng dua boh aneuëk agam, taundang jamé-jamé, atawa hana taundang, hana tapeugah khanduri, tatagun, taboh lam plastik, tajok rata rumoh. Itanyong lé ureuëng, "Hai peue sie kaméng hana meujan-jan?" "Lôn lahé aneuëk agam barô saboh." Rata gampông, iteupeue bahwa tanyoe ka na aneuëk, Itulah nasyrun nasab, peugét peungumuman bahwa tanyoe kana keuturonan, itu hikmah menyembelih akikah. Pajan tasie akikah? Bak uroe nyang keutujoh keutika aneuëk nyan lahé. Oma deungku hana péng lom uroe keutujoh, lheueh-lheueh madeueng mak, jeuet, silahkan. Silahkan. Seulama aneuëk nyan gohlom balek, mantong boleh untuk lé geutanyoe ureuëng syiek adalah taseumbelih akikah untuk aneuëk tersebut. Mak meutuwah, teungku meutuwah, nyang peureulée taingat, itulah nyang lôn peugah bunoe, tugas ureuëng syiek keu aneuëk adalah berilah namanya dengan nama yang baik. Ayyuhassina ismahu idza walada. Boh nan aneuëk nyan deungon nama nyang gét bak watée aneuëk nyan lahé. Nyang keudua, tugaih ureuëng syiek teuhadab aneuëk adalah wa yu'allimuhul kitaba idza aqala. Peurunoe aneuëk nyan kitab, peurunoe aneuëk nyan iéleumé-iéleumé syariat, iéleumé agama, tauhid, fiqah dan tasawuf, peurunoe keu aneuëk nyan. Pajan teungku? Idza aqala, bak watée aneuëk nyan ka jeuet ipakée akai. Pajan ipakée akai? Ka mumayyiz, ka na umu 7 thon, jak jok bak beuet, jak peurunoe iéleumé agama. Lôn teungku hana lôn jok aneuëk bak beuet, lôn peurunoe keudroe aneuëk nyan, silahkan. Nyang pokoknya umu aneuëk nyan 7 thon mumayyiz, jih ka mampu dipergunakan akal, ajarkan ilmu agama. Secara global keusimpulan tapeugah, sigohlom aneuëk nyan itamong balek, nyan iéleumé nyang dipakée lheueh balek lé aneuëk, iéleumé nyan peurunoe babeh. Aneuëk lheueh balek iseumayang, wajéb seumayang, sigohlom balek peurunoe cara seumayang. Uroe nyoe dit na desya tanyoe ureuëng syiek, mak meutuwah, teungku meutuwah. Aneuëk teuka balek seumayang han keumah. Soe salah? Salah tanyoe ureuëng syiek, kareuna hana tadidik aneuëk nyan iéleumé bab seumayang. Rasulullah neupeugah lam hadis, peue treuk neupeugah lé Rasulullah lam hadis, "Man taraka waladahu jahilan." Soe mantong nyang membiarkan aneuëk, nyang meninggalkan aneuëk lam keuadaan jahé iéleumé agama, kana kullu dzambin amilahu alaihi, ubena dah wajéb peurunoe aneuëk nyan iéleumé-iéleumé agama. Ulôn uroe nyoe meuáh lôn peugah. Itanyoe uroe nyoe tamat SD, tamat SMP, tamat SMA aneuëk kadang-kadang taintat u Banda Aceh. Padahai empat kampus di sampéng rumoh. Hampah teungku, pakon trok iwoe. Hampah keudeh Banda Aceh nyang intat. Sedangkan aneuëk nyang taintat u Banda Aceh, nyan ijih hana muphom tauhid lom, hana muphom fikah, hana muphom tasawuf. Watée trok keudeh u Banda Aceh bak kampus pu miseue bak UIN, nyan adalah materi yang disampaikan oleh dosen-dosen terkadang menyimpang dengan syariat tanyoe. Watée iwoe singoh lheueh kuliah, ngon aneuëk teuphon paki bab agama. Lôn 3 minggu nyang ka u likot na dakwah di Banda Aceh. Pernah bak seumalam nyan sigohlom lôn dakwah seupôt uroe lôn duek ngon salah sidroe mahasiswa S2 bak UIN di Banda Aceh. Keubeutulan beliau juga alumni dari dayah Ummul Aiman Walid Nu Samalanga. Duek-duek ngon lôn, peugah that haba. Lôn tanyong di lôn bak beliau nyan, gurée ataupun teungku, kiban peungalaman droeneuh seulama neukuliah di Banda? Geupeugah teuk, "Reuloh Teungku Fadil." Kiban reuloh maksud lôn? Peue hana iéleumé? Kon. Iéleumé na, tapi iéleumé nyang disampaikan ada hal nyang menyimpang deungon iktikeuet geutanyoe. Geupeugah teuk lé beliau. Dalam masalah fikih modern, na iéleumé nyang disampaikan saboh kutika neupeugah lé beliau, masalah talak. Taleuek lhée sigoe kheun rhot saboh. Cuntoh, ikheun lé lakoe bak peurumoh, "Kah kutaleuek lhée," ikheun lé lakoe bak peurumoh. Sigoe kheun, nyan dalam peumahaman ureuëng nyang disampaikan bak kampus beliau nyan rhot saboh. Nyan han cocok ngon iktikeuet geutanyoe. Dalam mazhab Syafi'i taleuek lhée, sigoe kheun ban lhée meusumpom nunggu. Kon saboh, ban lhée rhot. Teuma pakon ureuëng nyan dipeugah taleuek lhée sigoe kheun rhot saboh? Kareuna dipeusaban lagée ibadat. Cuntoh, subhanallah tiga kali. Nyang padum goe subhanallah? Subhanallah tiga kali. Padum goe? Sigoe. Kareuna subhanallah tiga kali geukira sigoe, taleuek lhée sigoe kheun geukira sigoe. Padahai jih bab akad, sedangkan nyoe subhanallah tiga kali bab ibadat, hana peue tapeusaban bab akad ngon bab ibadat. Itanyoe tabloe boh manok saboh pan, padum boh boh manok? Neuboh boh manok 10 boh. Na takheun, "Lôn bloe boh manok saboh, lôn bloe boh manok saboh, lôn bloe boh manok saboh." Na takheun meunan? Neuboh boh manok 10 boh, padum péng? 15 ribée, cok péng. Boh manok ban 10 boh tapoh. Nyan jeuet agoe sigoe kheun ban 15 boh boh manok, 10 boh boh manok. Pakon ipat bak taleuek lhée, sigoe kheun kon lhée, rhot saboh. Nyan han cocok deungon iktikeuet, deungon peumahaman geutanyoe ahli sunnah dan mazhab Syafi'i. Mazhab Syafi'i, sigoe kheun taleuek lhée ban lhée rhot. Lakoe lôn Teungku kon lhée geutaleuek 1000, lhée rhot. Karena 1000 adalah ipajoh sebanyak-banyak bilangan taleuek. Toh bilangan taleuek paleng le adalah lhée. Takheun di ateueh lhée, nyan icok ipeuhabéh bilangan nyang paleng le. Nyan menyimpang. Pernah geubantah nyan masalah, watée akhé jih watée ujian, ban geu-eu nilai C. Sampoe uroe nyoe hana bantah-bantah lé. Pucit duek lam lokal deungoe peue peugah. Óh lheueh nyan masalah nyang keudua, dalam musafir nyang trok 16 farsah ataupun 96 kilometer leubeh kureueng, dua marhalah, nyan geubolehkan dalam mazhab geutanyoe jeuet jamak kasar. Lôn mak bunoe cot uroe di Juluk, Aceh Timu. Bunoe asa poh 4.30 lôn beudôh lôn woe keunoe. Nyan that nyoe meugreb lôn seumayang di Krueng Mané. Dalam musafir nyang trok 96 kilometer, geubolehkan jamak, geubolehkan kasar. Watée lôn seumayang meugreb that nyoe, lôn peusigoe ju ngon seumayang isya. Lheueh lôn seumayang meugreb, lôn seumayang isya ju inan lôn jamak. Watée trok bak seumayang isya nyang peuet rakaat, lôn peudua, namanya kasar sama dengan jamak kasar, boleh bagi ureuëng musafir. Uroe nyoe ipeugah teuk, uroe nyoe jamak kasar nyan hana lé beurlaku. Pakon? Masjid rata simpang, teumpat seumayang rata sagoe, tajak ngon moto droe, taneuk dong beurangkapat jeuet. Jadi han jeuet lé jamak dan kasar. Jadi seakan-akan agama nyoe awot. Kapan pun, di mana pun, ho mantong tajak, seulama musafir nyan mubah, apabila trok tujuan geutanyoe 96 kilometer leubeh kureueng, nyan jeuet jamak dan kasar seumayang, seulama geutanyoe ka tateubiet daripada batas keucamatan. Taneuk jak u Banda Aceh, taneuk jak u Medan, seumayang isya peuet rakaat, seumayang asa peuet rakaat, seumayang leuhô peuet rakaat, jeuet peubuet dua. Kiban taniet, sengaja lôn seumayang peureulée leuhô dua rakaat kasar kareuna Allah Taala, seumayang dua rakaat lagée suboh hana pakek kunut, saleuem, ka seuleusai. Teuma lagée nyan geubri keumudahan lé Allah lam musafir, tapi na cit ureuëng nyang hana seumayang. Ipiôh tok bak meuseujid jak tueng ié, ipajoh bunoe beurangkat lom. Teungoh uroe kiamat, takalon catatan amal, masôk meuseujid tanggai pulan keuterangan keuncing, ibadat tan. Nyan musafir nyan jeuet jamak kasar. Ipeugah lé awak peugah ideh, hana lé beurlaku jamak kasar. Nyan meunyimpang. Óh lheueh nyan nyang paleng masalah lom geupeugah. Keutika dipeurunoe masalah tauhid, ibaca surat, "Ar-Rahmanu 'alal 'arsyistawa", Allah itu bersemayam di Arasy. Isampaikan bahwa istiwa, Allah neuduek di ateueh Arasy. Peubuet Allah uroe nyoe, Allah sedang duduk di Arasy, tugas Allah hari ini sambil duduk di Arasy, Allah menonton manusia meuteung lam ulée geuh. Nyan meunyimpang. Kareuna tanyoe ka lheueh tabeuet tauhid, qiyamuhu binafsih. Allah berdiri dengan sendirinya. Allah hana meuhajat keu teumpat duek untuk geuduek Allah. Allah hana meuhajat keu teumpat dong untuk geudong Allah. Qiyamuhu binafsih. Allah dong deungon dong droe. Arasy nyan makhluk. Dasar hana Arasy nyan, dudoe neupeujeuet lé Allah Taala. Teuma meunyoe uroe nyoe tapeugah Allah di ateueh Arasy, kan tatanyong, Arasy nyan makhluk peue kon? Makhluk. Dasar na? Hana. Dudoe geupeuna lé Allah Taala. Teuma meunyoe uroe nyoe neupeugah lé droeneuh hai Teungku meutuwah, Allah geuduek di ateueh Arasy, sigohlom na Arasy, Allah pat tinggai? Ijaweueb teuk sukak-sukaknya Allah nyan, meunyoe meunan jawaban, pasoe lampang peuhanyot lam krueng peutangan. Itu meunyimpang. Maka mak meutuwah, teungku meutuwah ureuëng syik lôn, nyan aneuëk sigohlom takirém keudeh luwa, beukali aneuëk nyan deungon ilmu-ilmu syariat nyang memadai untuk sah iktikeuet jih dan beujimeuiktikeuet deungon iktikeuet ahli sunnah wal jamaah. Tugas geutanyoe ureuëng syik keu aneuëk, peurunoe aneuëk nyan adalah ileumé, yakni kitab ilmu-ilmu agama. Keumudian nyang keulhée, tugas geutanyoe ureuëng syik teuhadab aneuëk, teungku meutuwah. Meunyoe geutanyoe nyang ka na aneuëk nyoe na, tanyan tugaih nyan wajéb teuseuleusaikan, adalah wa yuzawwijuhu idza adraka. Peukawen aneuëk nyan bak watée aneuëk nyan ka dewasa. Meunyoe ka meuri di ék-ék eumpung, nyan peukawen ju aneuëk nyan. Ukoran ka seuréng itelepon-telepon malam, nyan meunyoe na ureuëng lakée peukawen laju, bék sampai beukeukalan lam maksiet, imeuzina kadang rot HP, teungku meutuwah. Peukawen aneuëk. Dalam masalah peukawen aneuëk na padum boh hal nyang peureulée neupeurhatikan. Boh aneuëk droeneuh agam, boh aneuëk droeneuh inong mak. Nyang peurtama, judo aneuëk tanyoe kalon nyang na seumbahyang. Lam bab nikah geutuléh, Tameunikah ngon ureuëng nyang hana seumbahyang, leubeh gét tameunikah ngon kafé. Kon geuneuk peugah sah nikah ngon kafé, tapi geuneuk peunyata hina that ureuëng hana seumbahyang. Taéh ngon ureuëng hana seumbahyang, almarhum Ayah di Jeunieb, gurée geutanyoe, Ayah Sop Jeunieb peureunah neupeugah, taéh ngon ureuëng hana seumbahyang, peureuséh lagée taéh ngon bui. Nyang peutanggong jaweueb rot rumoh teuk. Hana gét. Taéh ngon ureuëng hana seumbahyang, taéh ngon nyan geupeugah. Maka mita judu aneuëk nyang na seumbahyang. Óh lheueh nyan lôn peugah beu, ureuëng meunyoe hana geuseumbahyang, bab suci iék hana geupeurhatikan. Kadang-kadang geutoh iék sira geudong, kadang-kadang hana geurhah, kadang-kadang hana meugeureuhem pakon, tidak seberapa peduli terhadap keuncing, karena gobnyan hana geuseumbahyang. Sidroe lakoe nyang keumaluan jih meunajih hana dirhah iék oleh peurumoh watée geupakat meuhubongan jeuet tham, jeuet tulak. Lôn bang han lôn tem ngon droeneuh malam nyoe, kareuna droeneuh hana neurhah iék. Han nusyut peurumoh itulak meuhubongan ngon lakoe, han. Barô geukira nusyut meunyoe itulak keutika suami suci. Keutika suami meunajih keumaluan jeuet itulak lé peurumoh, bak watée nyan peurumoh han geukira nusyut. Maka mak meutuwah, teungku meutuwah, peurhatikan bahwa aneuëk nyang tapeukawen nyan judo jih nyang na seumbahyang. Óh lheueh nyan meunyoe aneuëk tanyoe inong, meuáh lôn peugah, tapeukawen ngon sidroe ureuëng agam nyang hana seumbahyang, manikam sigam nyang hana seumbahyang nyan teuduek lam rahim aneuëk tanyoe mak meutuwah. Hana gét. Keumudian nyang keudua, saát tapeukawen aneuëk, peurhatikan lom uroe tunangan. Bak gob hinoe hom hana taeu. Nyan watée trok ureuëng tuha gampông jak ba tunangan lamaran, kadang-kadang ijak calon linto barô jak peusok euncin bak dara barô. Seurab ipeusok euncin tunangan. Lé ipeusok euncin tunangan idang teupoto dua. Watée ipeusok euncin kadang-kadang imat jaroe. Imat jaroe, ipeusok euncin. Na idang teupoto dua keu ureuëng tuha. Nyan meunyoe meunan cara, nyang peurtama, tanyoe ka tapeureuloh aturan agama, nyang keudua, awaknyan dua nyang hana iboh yum tanyoe ureuëng tuha gampông. Nyan hinoe Panton Geulima nyoe teungku meutuwah, tanyoe seulaku peutuha gampông peugah bak keuluwarga tanyoe, bak warga tanyoe, masyarakat tanyoe, watée peutunangan aneuëk jeuet undang kamoe peutuha gampông, tapi syarat lam gampông tanyoe, bék sagai-sagai trok uroe nyan calon linto barô, boh ijak meusigoe, boh ijak dudoe watée ka leupah tawoe tanyoe, peugah bahwa uroe tunangan nyan bék trok awaknyan untuk jak mumat-mat jaroe, jak peusok-peusok euncin, jak meupoto-poto. Pakon? Karena tidak sesuai dengan aturan agama tanyoe. Ureuëng tunangan gohlom haleue mantong saban lagée hareuem, saban mantong lagée sigohlom tameunikah nyan. Kon watée tunangan ka haleue lagée neuk nikah kon. Mantong hareuem nyan cuma ba tanda sebagai tanda jadi. Caram nyoe ureuëng nyoe kheun. Nyan peurlu tapeurhatikan. Bék na lam gampông tanyoe, aneuëk inong jak peusok euncin di calon linto barô, jak mumat-mat jaroe, jak meufoto-foto. Gadôh marwah gampông, gadôh marwah agama. Óh lheueh nyan seulanjutnya, na hal padum boh teuk nyang peureulée neupeurhatikan watée peukawen aneuëk. Itanyoe biasa jih rata teumpat uroe nyoe watée tapeunikah aneuëk, lheueh peunikah na acara walimah. Peue huköm peugét walimah pesta teungku? Sunat. Artinya watée tapeugét pesta meupahala teuh. Teutapi ingat, dalam tapeugét pesta nyan adalah bék na buet hareuem. Toh bék na buet hareuem nyang peurtama, uroe nyoe aneuëk lôn teungku dara barô jih. Ilakée untuk rias, nak magat iduek ateueh peulami, nak tari, nak lagak. Silahkan. Teutapi usahakan nyang tukang rias aneuëk tanyoe bék ureuëng agam. Uroe nyoe na bak tanyoe mak, bahkan seputaran Kabupaten Bireuen nyoe na ureuëng agam sebagai tukang rias dara barô. Anggapan aneuëk-aneuëk dara uroe nyoe putra, bak beuliau nyan murah, bak beuliau nyan leubeh tari ketimbang dirias lé ureuëng inong. Sekalipun murah, sekalipun tari, teutapi hinan desya teuh. Pakon desya? Lé sigam tukang rias nyan watée dirias muka aneuëk tanyoe ipét pui bleuet. Ibleuet. Ureuëng agam geujak kalon muka ureuëng inong padahai nyan kon mahram desya geuh. Ureuëng agam jeuet eu ateueh ureuëng inong ateueh muka? Jeuet. Pajan? Nyang peurtama keutika heundak lamaran. Lé linto barô ineuk lamar aneuëk inong nyan jeuet i-eu muka, jeuet i-eu jaroe. Keupeue i-eu muka? Na itu'oh keuban tari, tari peue hana. Jeuet i-eu jaroe, likot jaroe, keupeue? Na iteupeue seuhat dara barô nyan peue han. Meunyoe teukeudi lheueh ikalon nyan cocok maka ilamar, meunyoe hana cocok peugah hana jadeh. Bak watée nyan jeuet, teutapi disertai deungon mahram dara barô. Itu yang pertama. Yang kedua, ureuëng agam jeuet eu wajah ureuëng inong jeuet, pajan watée meungajar, peurunoe bab peunteng, bab wajéb. Sidroe ureuëng agam geupeurunoe ureuëng inong bab haid, nyan jeuet eu ateueh muka, seukeudar eu untuk peurunoe. Nyang keulhée, ureuëng agam jeuet geu-eu ateueh muka ureuëng inong jeuet, pajan keutika akad jual beuli. Ureuëng inong nyang meukat, neuboh saka sikilo. Nyan jeuet ta-eu ateueh muka ureuëng inong, nyan watée tabloe saka, tajok péng 18 ribée, jok saka ta-eu ateueh wajah geuh. Keupeue Teungku? Supaya jeuet adak teukeudi eunteuk barang nyang tanyoe bloe cacat meuho pula. Mai tanyoe bék leupah saléh cit. Teutrok bak keudée ureuëng inong meukat tikui, kak neuboh saka 2 kilo. Neubi Indomie dua boh kotak. Hana eu-eu ureuëng inong nyan. Trok u rumoh ban tabuka Indomie ka juwit. Tapulang teuk. Keudée teuh roh bunoe kubloe. Bak droen kak bunoe kubloe Indomie nyoe? Hana abang, hana neubloe bak lôn. Hana taturi, karena hana ta-eu. Jeuet eu ateueh muka ureuëng inong watée akad jual beuli. Teutapi eu ubé kadar akad nyan. Bék teungoh iboh saka pih ta-eu. Iboh saka kutreb ta-eu ateueh muka, ateueh jaroe, ateueh punggong ta-eu, hanjeuet. Watée peugét akad eu. Óh lheueh nyan nyang nyan keuh lhée boh teumpat nyan jeuet eu wajah ureuëng inong. Adapun bak rias, bak solek, hanjeuet eu. Maka keutika hanjeuet eu, bék geusolek lé ureuëng agam. Keu masalah murah, keu masalah gét, adak bak ureuëng inong murah dan gét cit. Meuhai bék bak ureuëng inong hana meudaleh, kureueng gét bacut bak ureuëng inong hana meudaleh, peunteng bék desya. Keupeue teuma murah, keupeue teuma gét, ngon sabab nyan desya teuh. Keucuali lé si GAM nyan watée iriah muka dara barô nyan ipét. Nyan jeuet. Tatôb ju mata, tapeutamong ju jih lam kama. Nyan salah-salah lip iboh bak alis, cilak iboh bak lip. Meuhi teuk nini pelet dara barô. Mak meutuwah, teungku meutuwah, nyan peurhatikan. Nyang keudua, tukang boh inai. Nyan bék sampai watée tunangan, watée juga peukawen aneuëk, nyang boh inai nyan ureuëng agam. Kareuna pakon? Ureuëng agam geujak mat jaroe ureuëng inong nyang kon mahram, huköm jih hareuem. Óh lheueh nyan lom, tanyoe po rumoh watée uroe pesta. Tanyoe ureuëng agam, tanyoe ureuëng inong po rumoh, preh jamé nyang saboh jeuneh mantong. Tanyoe nyang agam tapreh jamé nyang agam mumat jaroe, lé ureuëng inong po rumoh nyang inong geupreh jamé nyang inong geumumat jaroe. Bék lé tanyoe po rumoh nyang inong tapreh jamé, po rumoh nyang agam tapreh jamé inong mumat jaroe. Cukôp le uroe nyoe. Pesta nujoh. Tanyoe po rumoh mat jaroe. Ureuëng agam tameu'ah desya, ureuëng inong meu'ah desya. Padahai kon mahram. Ureuëng agam deungon ureuëng inong nyang kon mahram beurjabat tangan hana lapék, huköm jih hareuem. Alah uroe nyoe lheueh mat jaroe nyan-nyan lom. Kok sehat keu kah? Pak keureuja lawét nyoe. Na pok-pok bak bahô lom. Bék awai that kawoe, boh ka preh trok linto ilée. Peue huköm nyan? Ureuëng agam geumumat jaroe ngon ureuëng inong tanpa lapék, padahai kon mahram. Na lapék boleh meunyoe hana syahwat. Na lapék timoh syahwat, huköm jih pula hareuem. Uroe nyoe maksiet cukôp ramé ureuëng peulaku dalam masalah beurjabat tangan nyan keutika nujoh ataupun pesta dan acara-acara nyang laén. Nyoe tapeurhatikan teungku meutuwah saát tapeugét walimah pesta peukawen aneuëk geutanyoe. Óh lheueh nyan lom, neuundang MC untuk terwujud acara nyang tertib silahkan. Tapi bék trok tingkat MC nyang dipeureuloh maruah acara geutanyoe. Kareuna uroe nyoe na seubahagian teumpat takalon bahkan bak media. Na di antara oknum-oknum MC nyang ipeuék ateueh peulami nyan ureuëng-ureuëng inong nyang paih-paih pakaian. Sehingga imeulagu, imeujogét-jogét ateueh peulami, iyueb peulami jamé keutua MPU, iyueb peulami jamé keuchik Teungku Imum tuha peuet, pat ipeunari-peunari ureuëng inong nyang paih pakaian, pat imiyueb ureuëng tuha gampông, gadôh maruah agama dan gadôh maruah, yaitu maruah ureuëng tuha gampông. Nyoe mak meutuwah teungku meutuwah ureuëng syik lôn, nyoe sama-sama tameujaga-jaga, sama-sama tameupeugah-peugah, sama-sama tabi peumahaman bak aneuëk teuh, bak keuluwarga geutanyoe, supaya dak teukeudi tapeukawen aneuëk, tapeugét pesta peurnikahan aneuëk tanyoe akan udeb beureukat deungon seubab acara jih normal beurjalan deungon sunnah Rasulullah, hana timoh hal nyang hareuem mak meutuwah teungku meutuwah. Hadirin kaum muslimin yang dimuliakan Allah, itulah lhée boh tanggong jaweueb ureuëng syik teuhadab aneuëk. Peurtama adalah peukawen aneuëk bak watée aneuëk nyan dewasa, nyang keudua bi iéleumé agama keu aneuëk, nyang keulhée aneuëk nyan boh nama jih deungon nama nyang gét keutika aneuëk nyan lahé. Aneuëk pun tajok bak beuet, tanyoe mak dan ayah, aduen lôn nyang muda-muda, adoe lôn nyang dara-dara, beuna tabeuet. Pakon? Karena itulah jalan bentuk cinta gaséh sayang tanyoe keu Rasulullah. Karena Rasulullah cukup sayang keu umat. Saat beliau lahé, dalam kondisi Rasulullah meusujud, babah Rasulullah diteubiet kalimat, "Ummati, ummati, dan ummati." Nyoe kheueh mak meutuwah, beu iéleumé, yaitu dua boh mukjizat nyang teujadi bak watée lahé Rasulullah, 12 Rabiul Awal. Nyang peurtama lôn peugah bunoe, Ka'bah peuet boh sagoe diteubiet suara. Nyang keudua, Rasulullah lahé lam kondisi meusujud, iteubiet bak babah Rasulullah, "Ummati, ummati." Nyoe kheueh nyang mampu lôn peusampoe dua boh poin mukjizat nyang teujadi keutika lahé Rasulullah, 12 Rabiul Awal. Amin ya rabbal alamin. Wallahu a'lam bissawab.